Данил, здорово. Эйиэхэ уведомление, уведомление кэллэ дуһуохту. Что-то, что-то вообще туох. Уведомление кимиэхэ да хаанан кэлбэтэх курдук көстөр. Кэллэ А, окей. Походу, всем на меня насрать. Диэн курдук буолла Все, ладно, буолла. Все, доктор. Дискордка тоҕо эрэ уведомление кэлбэтэх те. Обычно туох кэлээччи стрим буолла диэн курдук сообщениялар. Интересно, почему? Интересно, почему кэлбэтэй? Тоҕо кэлбэтэй? Может, закрытый доступ диэн турар да ол иһин. А, не, ох, открытый доступ диэн көстөр. Привет, наконец-то э, застала эфир делала. Привет, Трин. Привет, Трин. Витя Кена. Эми мана бири быһаарбакка дьон тоҕо миэхэ уведомлениялар үллээбэтилэр диэн кыһыйа дьон. Ну, сотору буолан баран дьоннор киирэллэр, ничего ладно, давайте саҕалыахайын. Ну, бастатан туран үтүө киэһэнэн приветтэрин кирбит Эдуард Лакки приветтэрин кирбит дьоннорго эҕэрдэ. Пианиста киэһэ үүммүтүнэн өссө онно туох диэччилэр туохтар радио туохтара ведущийдара мен радио ведущий буолбатахпын хомойох кырыһабайдык иһин тугудаан еще ди саҕан боппун Захар здорово Пенишер йоу здорово туох та салхыы абаһалаах онньуутун онньуут уонна короче мин голосование оҥорум сотору бириэмэнэн туохха YouTube тур сообществотыгар онно кэтии сылдьарын YouTube туох диэн аныгыскы стрим все-таки ханнык онньууну стримныыр буолабытый диэн а то типа мин бэйэм баҕарбыт онньуун онньообоккобун давайте эһиэхэ талларым диэн санаатым уонна давайте мен ону списоктары талан биэриэм эһиги буоллан ханныктары ханнык онньууну көрүөххүтүн баҕараргытын то ону талааран короче всем здравствуйте здорово Евгулгес Евгулгес Давид хайдах давай привет привет Так, салхы эти билим стрим ааспыт стримин көрбүт буолахытына онно биир кутталаах баанньуу бар ата хэп аата год бесмент диэн вот онно страшно бай короче офиска биир чөчө бар ол чөчүттэн жос куттанаммын хатаан хитер онньоотоом ну онно просто береме даҕаны ырааппыта ол иһин наһаа сүгүн онньоотоом бүгүн кстати Сусанна хоох бүгүн Сусанна там кооператив корпоративты дьэр буолуохтаах мен сиблигин аайы үлэбиттэн кэлбитим ну сиблигин аайы буолбатах где-то хаска кэлбиппин биэскэ кэлбитим биэскэ кэлбитим олордум овердатым туох буолан вот эһиэхэ бар да чат туох это маннык чувство чувство диэн сахалыы туох ну в общем туох типа сбился сбился с пути диэби курдук туох эрэ ощущение бар буолааччы эһиэхэ олоххутугар ну то есть дьиэҕитигэр тиийэҕит уонна типа туу гынабыный диэби курдук а дальше чё дальше туу гынабыный диэби курдук Ону курдук туох иһин хоох это я чувствую. Миэхэ оннук бүтэһик время баар буолбут. Вроде бы барыта үчүгэй да мин дьолоохпун, там үлэлии дьон, таптыыр кыыстаахпын, таптыыр бу подписчиктардаахпын, табаарыстардаахпын. Оонньуубут, күлэбит, үөрэбит. Но ол да буоллар туох эрэ пустота баар, короче. Туох эрэ тиийбэт курдук. Билбэппин туох тиийбэтин. Ону просто ол туһунан кыратык кэпсэтиэхпин баарбытым. Чалаан, давайте оны наһаа ыраах пизда страданияларбын хайааппын, ырыппаппын, но ол да буолар. Да, буолааччы дииллэр, да. Все-таки мин оннук буолбатах эбиппин. Ото хайдах онтон тахсааччылары, оннук ощущениены хоох оҥорооччулары. Обычно мин таарыстарбын кытта кэпсэтээччибин, ол барас стримнааччыбын. Киинэ көрөөччүбүн, вот, например, мин самый сөбүлүүр киинэм «Разрушение» диэн киинэ, да, ол киинэни типа хомойдохпуна биирдэ көрөбүн. Вот, уонна депрессия, ну, депрессия диэн аһара улахан. Ну, типа, тоска, тоска тиэн бүтэбин, там, хайыр буолабын. Син бэһиэлэй оҕус буолабын. Туох буоллун да, а, да не, туох да буолбатым, просто туох баар буолааччы диэн кэпсиибин чатка. Ощущение, что, ну, типа, пустота. Ты чувствуешь, чувствуешь, короче, пустоту туһунан кэпсэтэбин, этэбин. Психотерапия, а, билбэп. Мен оннуктарга сылдьан көрбүппүн, кстати. Кстати, туох, инник дииллэр дьоннор. Если эн даже здоровой, психически здоровой даҕаны буоллаххына, давай камераны карта холбу. Сусана хух прямо ой, аһары кыһылбын. Вот даже эн психически здоровой да буоллаххына, типа психологка все-таки баран кэпсэтэн көр, кини кытта кэпсэт, бил, көр, баҕар томит саҕаны тумит өйдүөн бэйэн тускунан диэ курдук. Кстати, биэхэ оскуолаҕа үлэлиир буолан да, вот оскуола буолан биэхэ психолог бар, чуча, ну, детский психолог. Кини кытта кэпсэтээччибин сороҕор, типа, оны годные там идеи все-таки этээччи. Так что рекомендую найти какого-нибудь нормального психолога и с ним побазарить. Еще было. Зеркин, здорово, здорово. Онооҕор чугаһааччы да. Билбэтим насчет этого. Билбэтим. Так, давай Давай контрага картык кытчытым, уонна оонньуубутар сыыйа-баайа киирэн иһиэххэ. А то куттана хаһатыы сылдьарбын көрөөрү кирдиит боло, скорее всего, да, так что егитне хомоппокко давайте саҕалаан көрүөххэ оонньуубутун. Камераны Сусанна кэллэҕинэ иһин сабарым буолла, кстати. Ой, мамочки. Эһиги эмиэ көрөөттө буоны. А, аспыт, аспыт онньуга, аспыт стримҥа типа маны оонньоотохпут типа ол иһин оннук хаалааммыт. Лол, чалаад, окей. Окей, ничего. Фух, ну давайте саҕалыаххайын. Давайте саҕалыаххайын. Русский девять, средний, управление вот никто. Сейчас сохранить, окей, конец. Русский завершить, ну да. Давайте. Кстати, жестко гырдык көрөнгөтүй серебрян, бля, как будто меха то вспышка граната там бырахпы курдук. Сейчас. Контрагам ары улахан буламбыт, ол иһин көстөр боло, скорее всего. Какой зум, блин, зумҥа киирэн алламаны, ёппумбах. Камера бар киирэрбин. Чэ, ладно, маны хаалын, камера маны хаалын, нормально ол. Нормально көстөбүн, нормально көстөбүн. Чэ. Тоҕо аҕыйах баа киираарый да, бастатан туран, типа, билбэппин. Типа, иккиһинэн буоллаҕына Тоҕо Беги, сука, беги! Спасибо. Алексей, бастакы донат берді. Махтал. Сообщение, кстати, ааҕым кэти. А, новая игра дии туран. Туйся, мин саҕалаан иһиэхпитин наадабатта. О, биһи манна тиийбиппит, кстати. Так, донаттар мин көрөм эрэ, туох диэн уруйбуттарын. Работа не отпускает тебя. Нет, а отпускает. Если, если туох это Арсен үллээппин, если что. Он на понедельник, вторник үллээппин. Вообще кайф. Вообще заебись. Кстати, бүгүн босс суох это биһиэхэ үлэбитигэр хэв. Ол иһин биһиги сарсыарда үлэлии барбатахпыт, оны күнүс биирдэ барбыппыт. Туох диэбиттэрэ. Ну, туох диэбиппит. Даталова дьиэбитигэр олоруохха диэбиппит туох коллегабынан. Если Томит ким эрэ ыҥырдаҕына, ким эрэ ыҥырдаҕына, оччо биирдэ эрэ үлэбитигэр барыахпыт диэбиппит. Онно ону курдук эксперименнаан көрдүбүт таарыччы. Вот. Хасардаттан ким даҕаны биһини беспокой гыммата, ол кэнниттэн буоллаҕына. Эбиэттэн киэдьэ саҕаланнылар ээ, типа ноутбугум алдьанна, туох эрэ алдьанна индия курдук. Вот, барарбытыгар тиийбиппит. А так Даталова олоруохпутун сөп этэ. Так, тугу сиэбиккиний ужиҥҥа? Ужиҥҥа мин аһабатаҕым, мин эбиэккэ туох сиэбитим? Рис уонна котлет сиэбитим. Үлэбэр сылдьан, кстати. Киһи туох этэ? Шоколад сиэтим наада. Фу, блин, олох хотолум кэллэйин. Туор, шоколадтан. Так, у него... А, о, барда, загрузкалады. Вот, дьон, дьон аҕыйах диэбиттэр. 20, вот, 20 киһи зритель диэн миэхэ уолата ынырык элбэх. Ол аата мин чаты сүгүн көрбөппүн даҕаны, тоҕо диэтэ чат үөһэ көтө-көтө бара-бара турар. Икки ыйдаах оҕом стрим эрэ көрдөҕүнэ уоскуйар да аны дии. Оннук дии. Дьоннор олох ыал туох иһин бөҕөтө буолан баран сылдьаллар. Мин, кстати, элбэх баай дьоннор ыйыталлар, типа хаһан ыал буолаҕытый диэн. Так, рад, что ты благополучно справился с этим заданием, так что ты что... А, ты что-то видел, могло подстегнуть твою память, то... Ага. А, кстати, мы в аду, кстати. Монах, потом да, идем, кстати. Кэпсиэмин, короче, вкратце я тем тохтугунан оонньуутун. А то сорох не в теме диэхтэрэ. Ну, пока окей, Никогда не любил хорроры, да. Но зато ханнык эрэ атын киһи хоррордары оонньууру мин сөбүлээн көрөөччү көрөрүм буолуо скорее всего. Мен, например, оннук бу. Хоррордары мен оонньуурбун хоррор жестко көрөбүн. Барыта скрип буолуй. Outlast курдук оонньуу да. Хо, Outlast курдук буолбатах. Зумҥа тэрийиэх буолбуттар вот. А, не, Зум Зум уже суох биэхэ үлэбитир. Detroit Become Human оонньообутум, да, оонньуу даже кыым оонньуу атаабыта уонна бырахпыта тоҕо диэтэргэ халайаҕым, короче. Мин кистээн ааһыахпын үрээдьибин. Ради только что платины, чэ, платина ылыахпын баҕардахпына, бу кишус көһөр саҥарда дии. Когда ты нажмешь пробку, возвращайся сюда и проведи им по панели рядом с дверью, понимая все как надо. Найдешь все на свои ответы. Окей. Беги, сука, беги! Конфликт буолбута дуу буоскун кита. А, конфликт идиотом боспун кстати. Так, вот, он туһунан кратце ко всем, да? Вкратце, биһиги буоллаҕына, оказывается, өлбүппүт. Хэп, уонна биһиги бу типа чистилище идет. Чистилищебит аны буоллаҕына офис курдук көстөр. Биһиэхэ ханнык эрэ төлөпүөн нөҥүө ханна эрэ киһи саҥарар уонна эти киһи тылын истиэхтээххин дииллэр. Эти киһи тылын истибэтэххинэ, чон туох эрэ куһаҕан буолуон сөп диэбиттэр. Ну, туох буоларын эппэтэхтэрэ. Уонна бу Куһаҕана диэн бу офис иһигэр ханна эрэ өлбүт эмээхсин хаамай сылдьар аны. Эп, уонна ол өлбүт эмээхсин биитини кэлэн өлөрүөн сөп. Ол иһин так что кутталлаах оҕутуласка майгыннаабат, оҕутуласка максимум манна туох. Типа графиката кыратык маарыннан сөп уонна бүттэ. А так оҕутулаас буолбатах. Кстати, боспун кытта конфликтаа сылдьыстым. О, ынырык элбэхтик конфликтаспытым ээ. Прямо элбэх. Где-то түөттэ биэстиэм буолуо. Даже э, на, а, да, тетя биэстиэм буолуо, скорее всего, саамай элбээбит диэн. Округлим просто. Здороволорун Аскалон, здорово диир. Здорово. Маннык стримердары көрөөччү хан а ханнык стримердары көрөөччүгүн мин нарезкалар көрөөччүбүн үксүн. Там стримердары маннык типа арыйан баран маннык эһиги курдук көрө олорбоппун а. Мен туох ата нарезкалары үксүн көрөбүн наар. Там Black Уфаны көрөр этим, Jesus көрөр этим, өссө ну Куплинов ааҕылаах была кини буолан летсплейщик, типа летсплейщик, а не стример. Вот. Ночью мне приснился сон, я шла на встречу сына и семьи, они выглядели такими счастливыми, и мне хотело, хот, захотелось стать частью их жизни. Но чем дальше я шла, тем меньше они становились все, все, все одеяло отдалялось, блядь, уже галанна шизофрению отдалялась от меня, я попробовала при... прибавить шаг, но расстояние между нами стало увеличиваться еще быстрее, пока, наконец, они не исчезли. Исчезли. Я не видела их со временем аварии, иногда, и тогда сын шел мне, шлет мне письма, при, при этом он никогда не отвечает на мои звонки. Уже несколько лет я не слышала его голоса. Вот эти өлбүт эмээхсин, ну, өлбөтөх, а, эмээхсин просто биэх суруктарын ааҕа, короче. Сын писал мне о том, что с нетерпением ждет возможности, возможности нас познакомить, познак, познакомить. А, то есть, ах, пока он не повернуть. А, появился один отчаянно, отчаянно хочу его... А, ну, короче, биһиги туспутна, что ли. Главный герой, короче, маамалаах. Маамата улаана аварияҕа түбэспитэ сөп. Аҕатын кытары. Өссө уонна массыынаҕа саатар сиэннээхтэр этэ сөп. Уонна ол сиэннэрэ өлө ылбыта. Онтон сылтаан, короче, аварияҕа түбэспиттэрин кэннэ эмээхсин тыыннаах хаалбыта, племянник өлбүтэ, оҕонньор өлбүтэ. Оҕолоро, короче, ол эмээхсин оҕолоро биһиги в том числе ийэбититтэн, короче, наркота хайыы буолан ылбыппыт. Ол туһунан, короче, ону ийэбит буоллаҕына олох төбөтүнэ ыалдьан киирэн барбыт буоллах дуу, хайдах дуу. Кстати, бу туох кнопкаларый? Туора последовательноһына баттаппытын наада буоллах да. Ну, инде. Чэ ладно. Если что, у подсказкалар баалар, ону подсказкалар ааҕыахпыт. Fears of the Phantom дальше проходить будешь? Ох, было, скорее всего. Не, что-то у них бар бапа. А, манна ключ, манна ключ булахана манна кэлэр диэбит, окей. Не, бывает такое, что типа маннык хараҥа муннуктарга өйдөөн көрөн, онно дьахтар турар, турар буолу кутталаах бай. Так что хэрэх бай не диэхэ. Хан, что ли? А, нет. Хан, вот. Жек, привет, здорово. FNAF uh, Security Breach оонньообутун суох оонньообутум, а так FNAF туһунан мин олох улаханнык интэриэһиргээбэппин. А, хатаһыннаах. Значит, биһиэхэ туох наада? Головоломканы таайыахпытын наада. Ханнык эрэ. Так, раз, два, три, четыре. Не, раз, два, три, четыре. О. Типа... Так, подсказканы көрүөх. Ото... Ну, чэ, кыраты кэтэһэ оны таарчы кэпсэтэ түөхэ. Доктор Стрэндж көрдүн да пиратка хоох, кстати, көрөлүкпүн. Мен бэһэ көрдүм ЖБ. Я, а, окей. Ну, пираткатын көрүөххэ сөп пиратка ду, эбэтэр вообще говно ду. Вообще говно ладно, что-то көрүөхпүн баарбаппын, но все-таки син интерес бар. Вот Доктор Стрэндж мен кини туһунан төрүт хараама билбэккэ эрэ көрдөм де Марвеллартан. Мен вообще в душе не душам да билбэт это короче Доктор Стрэндж диэн кимин. Просто туоххара билэр этим. Marvel vs. Capcom диэн оонньууга баарын эрэ билэр этим и все. И вот. Кини туһунан киинэ мин тиийэн көрдүм. И такой охренел, еще бая персонаж эбит ол туһунан интэриэһиргээн киирэн барбытым. Вот Доктор Стрэндж иккиһин да интэриэһиргээн кэтэһэбин аҕай. Зеркин XCOM играл диэн ыйытар оонньуу да мин XCOM эти Enemy Unknown, Enemy Within, он туох да XCOM 2 оонньообутум. Так что я жесткий чел, я шарю за XCOM, то есть это он секунда давайте карта Ну, XCOM да, шарю. Боевой маннык тактическай оонньуулары сөбүлүүбүн. Ол курдук Banner Saga, Ash of the Gods, Индия курдук оонньуулары таптаан оонньооччубун, да. ЖБ качестволаах көрөр лучше, да. А, дубляж и... Ну, вполне себе нормально. Бүгүн качайдан кем. Бүгүн стрим кэнниттэн Доктор Стрэндж качайды барым. Если еще буолан то көрөм. Ох буоллаҕына чэ баҕар, баҕар чэ баҕар көрүөҕүм. Наһаа оннук не шатает камера. А, окей, хорошо. Хорошо. 30 секунд. Ну, давайте все. Үүнтэн аҥаары кырдык кэтэһэ Дорогой өрдө күүттүм стримнаргын диир атраи сори. Алта, Алтаир, блин, нэһиилэ ааҕыман ол. Сүүрбэ секунда өссө. Вот, Алтаир. Здорово, бастатан туран. Спасибо, кэтэһэн, кэтэспиккэр. Махтал. Вот, көрөр дьоннор бааллара үчүгэйин. Еще бай. Ну, хаһан буоларый? Сэттэ секунда, давайте. Биэс, түөрт, үс, икки, биир. Так, реши кубическую головоломку. Биэс, биир, икки, алта, түөрт, үс. Вот, өйдөр чат. Биэс, биир, икки, алта, түөрт, үс. Биир, то биэс, биир, икки, биэс, биир, икки, алта, сэттэ. Алта, блин, сука. Эти бар, я упоротый, короче. Я упоротый. Не обращайте внимания, мен ынырык тупее гына оонньууларга. Ну, вообще, дьиҥнээх олохпор даҕаны идет. О, короче, о, стрим дииллэр, привет. Так, биэс, биир, икки, алта. А, тупик гына сука. Вот так. Убери, убери. Так. Биэс, биир, икки, алта, түөрт, үс диэн это, да? А, во, все правильно. О, тыкта лампочка үчүгэйин. А, фонарикта диэбит баттарба. Так, аню кутталлаах, кстати. Жестко кутталлаах. Ол онно үчүгэйдик өҥөйөн көрүөххүт, онно дьахтар ытыы турар буолуо. И все. Кстати, звук улахан да эһиэхэ. Давайте. А, саамай улахаҥҥа турар. Так, карточка улахана биирдэ кэлэр диэбитэ. Вот карточка көдьөөн баран биирдэ барам мин. Бу да карточка. А, ол кэллэ. Окей, карточка улуут. Мама. Не-не-не-не, кэннибит диэки көрбөппүт, ото эти оператор эппитэ, кэннин диэки көрүмэ. Бля, кэннин диэки көрүмэ. Вообще наадыйыма, эти тесттер вообще хайаама диэбитэ. Не обращай внимания диэбитэ. Биһиги эмиэ не обращаем внимания как бы. Блин, кэннибитин ханьыахпыт бля, абаһы тахсан кэлэ сүрэм тохтоон олорор буолла. Так. Окей. Не-не, кэннибитин хайыспап. Мин кэннибин хайыахпын баҕарбаппын, серьезно этим. Вот я знаю, типа, Маны курдук абаалаах оонньууларга да Ухата аан эбит. Ханнаах аан эбит, кстати. Э-э-э! Найс. Так, кобах. Так, Дорогая мама, как ты поживаешь? В последнее время я очень занят в семье и на работе. Джеймс полгода, и он растет здоровым мальчиком. Должен сообщить тебе плохие новости. Возможно, через несколько месяцев мне придется переехать из работы. Я пока не уверена в этом, но переезд очень возможен. Я пообещал, что позволю тебе увидеться с внуками. Я действительно собираюсь это сделать, но мне не просто найти для этого время. Я буду держать тебя в курсе всех новостей. Твой сын Нил Ян. Кстати, биһиги Нил Ян. Мы на мама вот эта теория вот. А мама вот буоллаҕына барахсан короче туох этэ көрсүһүөн билсиэн баҕарар аҕай уонна авария кэнниттэн сирэйэ хампырыйаан быда короче уонна кутталлаах баай дьүһүннээх буолбута В новостях передавали, что автокатастрофа привела к гибели деда и младенца. Власти сообщили, что автомобиль съехал с дороги и врезался в дерево. Ну вот. Выжила только бабушка, бабушка младенца. Она получила серьезные травмы, однако сейчас ее состояние стабильно. Вот, вот барда, сиплемия өлөрүөхтэрэ. Полиция сообщила, что дед был за рулем и алкоголь, возможно, стал причиной аварии. Уже хаһыстаан да хатылаатылар, уже үстэн хатылаатылар было. Ну вот, мама, здорово. Ха-ха-ха-ха, а ха-ха-ха-ха-ха-ха, а ха-ха-за-за ха-за-за. Бля, одьохум баарба полаалы. Фустик, здорово, Ронин, здорово, Вася, здорово, привет, Рен, СЗВ, здорово. Чачат аттыбар бар, мен куттамаппын. Куттамаппын. Мен хорсун. Ха, младенец бу коробка игр барды. А башки диэккэл. Бэм да соһуйдум. Не, маны хатан арыйар кыахпыт суох буолла. Мин бу батталыбын кнопкалары даже панарикпын арыйам бу. Охторо болу блин. Охтома, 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 охтома. Мамочка? Мами? Мама? Э, мамабыттан хайдах куттаныахпыный да? Тоҕо куттаныахпыный мамабыттан? Хоть маннык сирэйэ куһаҕан буолбутун да кэннэ, э, син биир мамаҕытын таптыыр буолуоххут. Наһаа дии оннук, да? Здорово, кырдьаҕас кырдьаҕас буолан ыллым да. Чэ ладно, буоллун. Джеймс, прошло немало времени с тех пор, как я видел тебя в последний раз. А, ты меня знаешь, что ли? В этом моменте у тебя должно было сложиться некоторое представление о том, какие были отношения между твоей бабушкой и родителями. После несчастного случая их отношения стали крайне непри... напряженными. И, учитывая контекст ситуации, понять это было же несложно. Твои родители нуждались в прис... простреле... И твоя девушка... Девушка, блядь, иди вон! Ах, папы, короче. Я упоротый, короче, жестко упор заебан. Не употреблял ничего, но просто... То-то. Акарабын, акаратыялым. Подвал обои. Короче, дальше көрүөхпүт диир. Дальше баран истир. Короче, аны код булуохпутун наада. Окей. Ага, это буан? Не, буан вот. Я тут, брат. Здорово. Да тути, да тути. Абаһабыт суох. Это мамабыттан куттамаппыт диэбиппит да? Мама! Так, код булуохпутун наада. Ол коду хантан, туохтан буларбыт эбитэ буоллар? Типа бу коробкаларынан ааҕабын да, түөрт коробка баар, ол это түөрт цифра. Хас да пакет баар, ол хас эрэ пакет цифрата да? Эник тебе курдук что ли? Это просто по скрипту хаамыахпытын наада дуу. Эми ол диэки бардым, кэнним, кэннибит диэки бардыбыт. Вот маннык гынныбыт. Маннык гынныбыт. Скрип үлэлитэ сылдьыбыт ити аата. Хаамабыт төттөрү-таары. Кэллибит, бардыбыт, манан киирдибит, таҕыстыбыт, эргийдибит тула. Кстати, о, сурук. А, алта суругу булуохпунан. А, вот өссө биир сурук. Так, мама, наһаа куттаама киини. Блин, турсукпун ырытарым буола хотур. А, өссө биир сурук, а, окей. Так, манна вроде бы сурук суох. Манна эмиэ сурук суох. А, бар. Так, өссө икки хаалла. Мама? Мам? Манна бу полкаларга оһох буолар. Анараа полкаларга бу полкаларга баар буолуо по-любому. Бу сытар диэт. Өссө уонна ханна эрэ үөһээ, аллара. Ну хотя бы манна скримердэр манна на глаза быраҕыллыбаттар. Хотя бы. Типа скримердэр хасырай маннык кэлэллэр эбит олор донаттар курдук. Я бы обосрался. Уже давным-давно он анньыны хотторбут буолуохтаах этим. Так, манна үһэ полкалары хатан халханан көрбөппүөн сатан. На какой-то фильм похоже, только там было два брата и мама. Билбэппэ. Соторутааҕыта биһи туох коллегабынан, табаарыспынан үлэбитигэр туох диэн киинэни көрдүбүт. Туох реинкарнация диэн ким көрбөтөх то көрөөрүн. Вот онно скример диэн суох. Хэп. Онно именно внимательный буолуоххун наада. Внимательный буолуоххун өчөн биирдэ скримердэр хабаан. Диэбит курдук. Туох көр? Туора күлүгэ көстөр бу. Страшно бай. Хата биир кусочек ханнаный? Так, подсказкабытын холбоон киэхэ сразу. Огонь секунды. Биир суругу булумаары гынныбыт. Бар оҕо биир. Может... Аһо. Хатан сытаммаппыт ээ. Хатан станар кыахпыт суох. Биир сурук суох. Ханна гымыккыный? Бар полкаларга булбакка манна баар улаханнар сиргэ хатыр ол не? А, бу ытырбатта. Блять, көстөн турар эбит сука. Ой, извиняюсь, маатыр вот маатыр бар. Так, вон алта хуругу булдубут, окей. А, 0, 9, 11. 0, так, 0, 9, 11. Enter. Окей. Оны бу суруктарын хайыыный? Камера бытаан байтык саатар ээ туох фонарик бытаан байтык камераны батыһар. Ким эрэ турар что ли? Не. Не знаю. Хатан ты папам бааны. Кого? Ох. Төттөрү барар бытар диэбит оччону. Сиплеан арылды. Индиан арылын кэлэ сипленик куан байтаста. Нет? Так, куота арыйдыбыт. Оны тугу гыныахпытын тугу иһитиэхтээхпитий? Олоппоско олоруохтаахпыт. Вот, манна манна бар Индия кур Туох эрэ что ли? Так, подсказка. Блять. Хаан саҥа озвучка. Кстати, Валя кэпсэ эппитэ миэхэ этээригин потом этээригин абрамна истим вот. Валя туох диир? Туох озвучкалаабытын матта диир. Игра в кальмара. Давай игра в кальмара просто кыракый отрывогын сахалыы озвучкалаабакын таһааран киһиэхэ диир. А я такой подумал, ну, давай. Почему бы и нет? Таһааран көрүөххэ диэн. Не, в тему лоппосинник турар билбэппин. Услуг Voice братан эйигин Саакян системе озвучкалартан Корякин PUBG игин стримнер этим то? Корякин диэн Коровин PUBG. Чё, блин, о чем ты несешь? Что тебе? Не понял, короче, тохтевикки. Блин. Чара. Оо, сиплин, өр олорор буолла. Давайте токуйдуха чаты кытары. Чат, эн тохтяхыныгыны. Тоҕо бу ааҥҥа хатан киирбэппити? Бу аан по-любому бэйэтэ по скрипту арыллара оло, эбэтэр ол аан. Давай маны кынам. Хаамым. Хыдьым, тыкайдым маны барытын. Төттөрү тиийиэм. Телевизоры кытта кэпсэтиэм. Ванна арыйатым. Төттөрү ванна барыам. Может, бу структурынан типа маны туох этэй? Надо собрать их вместе, типа. А так спидранов пиде GK. То. Тотилер. Аа, чат жестко көттө мин тугу да көрбөтүм үс успейдан. Забей, брат. А, окей. Тугу маны көрүөхпүтүн наада да определенно. Хочу биддераллар. Тугу даҕаны хатан интерфейсин арыйбаппына. Струк... Структура разве не пароль? Удали. Почему? Я не знаю. Типа, а, мытыр баран эмик кистен хурен көрүк хочу. Хайдах пайны. Хо, хатан хурибаппын дальше. Ну давай атын пару э тугу кэтиэхэ подсказкабытын аю Вот душная байаню. Мин хөблээппин этэбин дьэ бу аны скриптовой ойнуулар куһаан баайалар. Ну то есть ойнуулар бары скриптовойдар, но эйиттэн типа нормально туох этэ Ойнуу эйигиттэн туох эрэ көрдьүөхтээх короче. Ону эппэттэр хаһан даҕаны. Вот алта кусок страницу бул диэбитэ. Мин буллум. Еще байтык өйдөнөр барыта өйдөннө. Мин буллум. А дальше что? Бу аны хайдах гыныахтаахпыный? Я хер его знает. Фонариком в темноту дверь посвети. Ну, я посветил. Маннами. Арбу, азбука Морзена, да? И, ти, на, хо, ой, эй. Дай ее херу. Дорама көрүөххэ интереснай буолуо. Мин туох это корейскайтартан туох эрэ көрбүтүм мин. Паразит эрэ көрбүтүм уонна ону эрэ сөбүлээбитим буоллаах. А, кстати, уонна Мёбиус диэн корейскай не не сериал, а киинэ бар, короче. Киинэҕэ биир да тылы эппэттэр сөп, а так все понятно, четко все понятно. Туох буолара, туох буола турбута. Так что советую. Мёбиус диэн корейскай киинэ. Вот именно корейскай киинэ переводтааҕа иҥин көчүү хатааман тоҕо диэтэр гонна ни хера ничего нет короче ни слов ну сөбүлүөххүт мин ханаабар сөбүлүөххүт хадара ити режиссер туох баайа интереснай баайдык устар киинэлэри войди в узкую комнату с мягкой, с мягкой игрушкой посмотри за дверь за окном прямо напротив двери ты увидишь на полу записку увеличь на ней изображение подожди пока не кончится стук эти отойдет мне а блин вот кто, кто бы догадался, да? Вы бы догадались, например? Какие книги читал? Ой, элбэх буолла. Много чего. Кровавый меридианах, например. Тахсан кэлэр волосы, блин. Паразит кэнниттэн суорҕаҥҥа сытан куттанаҕын батта жесткайдык да Паразит киинэ кэнниттэн да билбэтим мин куттамматаҕым наһаа Подсказка баар, значит, оонньуу бүтэ илик. Мама? Ох да. Ой, блин, ну вообще без музыки, без ничего. Кутталлаах Кутталлаах. Так, айха. Мана хайыбытай, маны ситуация хайыбытай. Анчат. Көрөн баран туруохха давай. Тоҕо болу. Да, дьахтар көстөр. Туора дьахтар көстөр. А, то маамабыт көстөр. То хайыах, хайыахпытый? Куотта, барда. Кэллэ, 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 кэллэ. Нахуй, нахуй. Сука. Ох, орлот. Мама. Кэл. Куттаама киһини. Кэлимэ миэхэ. Реинкарнация он X худший ужастик за всю историю. Ага, окей. Сам еще ужас тен. Анаралына. Бу анаралына да? Бас ба анаралыбыт буолун. А. Хорошо. Ну, реинкарнация хотя бы нормальная. Вот X-Тен, он же слэшер, а не ужас. Не-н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 е. Вот бардать var. Эми уот барда. Охуенно. Ой, блин, манна буолуо по-любому. Аа, сипле ханыр коридорты үйен тахсан кэлиэ. Мааман тахсан кэлиэ. Не-не-не-не-не. Когда я играл в Outlast 2, играл, не так боялся, да? Блять, Герба, ты сука! Өлөрүмэ, пожалуйста. Чугаһыахпын наада да, давай чугаһы. Ой, блядь! Ну, сука. Ой, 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 ой. Кып-кырдык чугаһаппар сүүрэ кэллэ оттон Рыквадик. Ахтыбыт аҕай буолах маама барахсан. Ол ини сүүрэн кэллэ. Блин, у меня мурашки побежали, реально. А, бүттэ да. Не знаю, баҕар бүппүтэ да буолуо. Уху. Чув, тоҕор тымныы буолла. Джеймс, надеюсь, ты в порядке. Кажется, тебе было больно. Хорошие новости. Эта комната относительно безопасна. Слава Господи! У меня есть для тебя другие хорошие новости. Ты окунешься в воспоминания о своем, своем раннем детстве. В основном тебе растила бабушка. Да. Ага. Окей. Большая часть твоих воспоминаний нашла, нашла выражение в виде дневников, дневниковых записей. Внимательно прочти их. Они выражают твои мысли и эмоции в это время. Вероятно, ты думал, что навсегда застрянешь в том плохо освещенном жутком офисе. По крайней мере, теперь интерьер сменился. Ну да. Нередко подвал Бога принимает необычные формы. Чем больше ты вспоминаешь о своем детстве, тем более жуткие вещи ты увидишь. Не! Балси. Помнишь, я попросил тебя игнорировать все необычные? Что ж, это была просто шутка, сказанная по определенной причине. Да? Единственной причиной этой шутки было мое желание напугать тебя. Это было забавно. Наверное, стоит закруглиться с этим монологом. Продолжай изучать свое прошлое. И последнее. Удачи. Окей. Good luck. Нар good luck. Спасибо. Дневниккин аах, онно всякий ону-маны интэриэһинэйи булуон диэн. Так, окей. Жестокое преступление произошло в тихом городке в эти выходные. Две жертвы Нил Янг и Сара Янг были жестоко заколоты неизвестным. У погибшей пары остался э, ново новорожденный сын. Полиция не имеет зацепок по делу, однако сообщается, что преступник нанес каждой жертве более 30 ударов. Да что ты действовал бы наверняка. В результате э, э, чего тело было из, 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 изувечены до неузнаваемости. Местные со сообщества шоки, шокированы этим жестоким преступлением. Окей, ладно, окей, ча-ча, бля-бля-бля. Насрать, насрать. Вот, вот какое у меня отношение. Так, дневник, мне надо. Ты слышишь белый шум? Звук тишины. Да? Как бы да. Аражах концепта. Эта комната безопасна диэбиттэр оттон. Дьэ Киинэ көрүөххэ. Албынчик эбит поточу. Ну да, а чё албынчик? Каншоудан когда будет а, күллээх түгэннэргэ көстүөҕэ. А так стримнаабатым буолуо. Кимиэхэ даҕаны особо не нравится Хан Шоудаун. В смысле? Не дии, мин дьиэм да хат. Люстра хамсыы турар. ПТ да. Так. Ну пустой. Окей. Ок, сурук. В последнее время бабушка ведет себя странно. Она стала много забывать, постоянно э, кладет не на, э, на место свои вещи, например, ключи от машины или лекарства. На прошлой неделе был мой день рождения, но, видимо, э, она и об этом забыла. Скоро я пойду в среднюю школу, поэтому немного нервничаю из-за ее здоровья. Надеюсь, скоро она поправится, Джеймс. Эти мин оҕом буолаахта, кажись. Хайдах? Ну, давай өссө биирдэ аллара түһэн көрүөххэ, может быть. Айкон, түргэнник. Түргэнник түстүм. Туох да биллибэтэх. Тугу эрэ көрүөхпүн наада буолуо баар. Не? Ох да. Окей. Может телевизор өссө биирдэ көрүөхпүн наада хайдыр. А, ну манаах боппут. Өссө биирдэ. Давай, телевизорда тубит көрдөр миэхэ. Блин, еще бы полка. Миэхэ маннык полкалаам эбитэ олор. Мне бы такую полку. Икея Было бы классно. Так, манна тугу даҕаны хатаан тыытар кыам суох. Суругу эрэ көрүөхпүн сөп. Могу повернуть? Ол. Хатаан эргиппэппин даҕаны. Ой, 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 назад. Подсказки. Өссө өр даҕаны. Туох оонньуутай? Абаһалаах оонньуу, типа психологический соус. Кыратык. Ну, самый крутой скример куоттардын, так что кыратык эриттэрин көрөр. Да, он вас крутой скример это. Что думаешь об удалении флешки у Макри Overwatch? А, ну, стан суға биртин үшөй. Биэритинэн куһаҕан баайы тоҕо диэтэргэ мин Маккринан уже оонньооботом буолуо. Флешкалаатахпына эрэ биирдэ эрэ дьоннор өлөртүүбүн так что. Так что, не знаю, либо буду менять Overwatch киһигэр атын персонажа, либо либо вообще у него там был Overwatch. Уже хэп буоллум мин Overwatch'тан. Вот бириэмэ наар оннук буолар туох диэн. Любой оонньуу типа бэйэтин исчерпывает, короче. Уонна эн оонньууну мээнэ просто наркотик курдук дальше, ну, эбэтэр табах курдук, допустим, да, табахтыы-табахтыы дьиэххин сөп уонна билээн батта уонна туох да туоһата суох диэ курдук да. Но син ол да буолар табахтыын. Оонньууларга эмиэ курдук буолар привычка. Типа Counter Strike киирдин туох да туоһана аҕалбатын билээн, типа и так эн куртуйгун, үчүгэйдик оонньуугун, эбэтэр куһаҕаннык оонньуугун, неважно. Син бир туох туох да үчүгэйдик уларыйбат. Оны тоҕо мин бу оонньууну вообще оонньуубунуй диэх курдук ощущение баар буолар. Өр биир оонньууну оонньоотоххуна оннук буолар. Миэхэ наар оннук буолар. Elden Ring на почти что до финалга тиийэммин тиийэн иһэн быраҕан кэстим тоҕо диэтэргэ оонньууттан реально мин сылайдым. Но ол да буоллар сотору бириэмэ буолан баран син биир төннөн кэлиэм этэ Elden Ring-ҥа. Overwatch оонньуубун тоҕо диэтэргэ миэхэ табаарыстарым оонньуулар элбэх табаарыстарым оонньууллар уонна Хан Showdown эмиэ элбэх табаарыстарым оонньуур буоланнар мин эмиэ оонньуубун. А так бу соҕотоҕун эмиэ ити оонньууну хаһан даҕаны мэйни гыныам суоҕа этэ холобур. А вот сорох дьоннорго туох эрэйдээх сорох дьоннор суутканан быһа олороллор ити били доталарыгар хаһан даҕаны уоскуйбаттар уонна Кстати, «Голуби из ада» диэн книга бар. Эти Конан Варвар суруйбут автор. Почитайте, короче. Кылгас соҕус. «Голуби из ада» диэн. Или даже тугун истин. Аудиокнигатын истин. Биһиги аудиокнигатын истибиппит. Еще бы это. Вот. Короче, туох. Икки уолаттар туохха тиийэллэр. Тыы быыһыгар типа хаһыс эрэ век, я не знаю, хаһыс веган. Но, короче, главное икки геройдарбыт тыа быыһыгар хоно сылдьаннар, короче, тоҥоннор уонна костер иһин тыа быыһыгар умаппакка тыа быыһыгар уматтахпытына дьон змейдэр иһин кэлэн биэтинэн ытырыахтар утуйаттахпытына диэн куттананнар особнягы булаллар вот особнякка киирэллэр но не особняк а именно маннык туох дьиэ мас дьиэ короче улахан оҕус баайдар олоро дьиэлэрэ но быраҕыллыбыт вот онно киирэллэр утуйаллар уонна дьэ онтон Ну, короче, дальше ааҕаран онно реально интэриэһинэй буолар. Кэпсээппин тугунан бүтэрин. Но реально ону кутталлаата. О, паркурдуохпутун сөп көрүй. Все, ладно. Так, найдите на картине маленькие красные буквы. После того, как ты найдешь букву, проверь, есть ли она на куске бумаги. Когда ты найдешь все шесть букв, она должна сложиться в слово murder. Ретро. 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 Ладно. А, во. Окей, биир буллубут. Ым. А, во, оруллубут. Murder. Ретро. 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 Просто отсылканы кими баҕар билбитэ ол Редрам диэн туһун. Нету. Манна биирдэ хартыҥка оһохпуттан мантан уратылы. Кто-то обоссал картину. Блин. Хас саастаахына дииллэр. Сүрбэ Блин, умная истиме. Хас саастаахпын. Серьезно, сүрбэ биэспи... Не. Сүрбэ түөртээхпин. Вроде бы как. Я не помню, серьезно. Даже сааспын өйдөөбөппүн. Не, на то, что пиздец отупел диэхпин сөп даҕаны. Сүрбэ түөрт аастаахпын буолах. Да, Вовчик, сүрбэ түөрт аастаахпын батта да? Эн билэр иннин. Узнай истим бэйэм ааспын. Прикинь. О. О. Буква Е! Нету такой буквы. О, э, бу эмэ сукин сын. Ох, это. Бобчик, здорово. Как бы ыраатта. Так, ким да видеокартата карта атылы атылаабат дииллэр. Видеокарта билбэтим, чаттан ыйыт. Может, чатка кыдьыкты билэл атылыр дьоннор көстүөхтэрэ. Ой, дьэ, төттөрү-таары хаамыахпын наада что ли? Куһаҕан баайдык айбыттар, саатар мин манна кэлиэхпин наада, көрүөхпүн наада, манна гыныахпын наада. Баар очоно онно кэлбит буолуо. Хух. Хух. Суох. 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 Либо мин балайбын. А, вот. Либо мин хайдахпын эрэ. А, сука. Маны гыныахпын наада буоллахта. Дуо эбэтэр төттөрү-таары ити тахсыахпын наада. О, не, бар. Чэ, өссө биир буква хаалла. О, кэллэ. Е. In other news, last weekend, a brutal crime was committed in a quiet suburban neighborhood. Доставка. The two victims were a young couple, recently turned parents, that were Кетто viciously сиська. stabbed while sleeping inside their bedroom. Authorities reported that the bodies were mutilated to the point of being unrecognizable. The two also left behind an infant son. Currently, there are no suspects or leads as to who committed the murder, but authorities are adamantly investigating the situation. Ну вот. Вот, онон оннук. Относительно бу хос безопасный диэбиттэрэ дии. Так, с бабушкой происходит что-то действительно странное. Она сама, она сама на себя не похожа. Она очень отдели, от, отдалила жизнь, будто ушла из нее. Она больше не болтает, как прежде, стала очень тихой, будто постоянно о чем-то думает. К сожалению, ее память совершенно не улучшается. Она постоянно забывает принимать лекарства, и мне приходится ей об этом напоминать. Нап напоминать. Наде надеюсь, ее состояние улучшится, Джеймс. Бабушка! Бабушка, Баря. Эмиэ хартыыналары көр диэхтэрэ блин, еп пошман. Мемный клоун, здорово. Ким эрэ турар? Аан блин. Нет? Гор э, рогалик вместо хоррора. Хочешь сифу? Сифу эмэ рогалика. Саҥа, кстати, туох тахсыбыта Туох этэй? Уровень сложности. Я поиграл. Я бы поиграл по Сифу. Вот Сифу туһунан мин онно обзор суруйа Эти обновления, конечно, баланс жестко гнал. Надо перезаписывать, короче. Не знаю, тоҕо маннык кистээн кэлбиппин билбэппин, просто так күлэ дии дьон. Эми скрип баҕар үлэлиэ. Murder. Го хоррор, в который ты обосрался. Вот и так бу. Бодохто. Итак, бу Хоррор, который я обосрался. Өр бай көрөн баран туруохтаахпын да эбэтэр. Во, туора буолла. Не? А... Батон олох айталлара сөбүлээп киһи буолаахыны. Арай өссө бу чаттан ураты өссө элбэх айталлар им бааллар оллойду. Хаан озвучка тахса хаан озвучкалар тахсаллар. Вот это үчүгэй вопрос. Билбэтим. Билбэтим. Инстаграмҥа баар таһаарыам тугу. Вот игра в кальмаров тылбаастаабаппын. О, твоя мамка, здорово. Дальше тугу гынарбытын билбэппин, так что давайте эһиги туохтаргыт теорияларгытын суруйан. Гипотезаларгытын точнее. Project Nightmares да. Билбэтим Project Nightmares диэн куттаммытым этэ да. Өйдөөппүм уже. Project Nightmares. Что-то не помню. Кроме ебучий скрипт. Может, Фактория? Не. Факторияны что-то билбэтим. Может, сурукка тоҕо саҥа кэлбитэ буолуо. Нет, то же самое. Аа, бу аан арыллыбыта дии өйдүүгүт? Маны камера турбута уонна маны бу ааны устубут эбит дии. Баҕар оччоон телевизорбитигэр барарбыт буолуо. Хм, интересно. Хайдай ону гипотеза? Я думаю, шикарно. Давайте телевизорбитигэр төттөрү барыахха уонна. Эй! Хоббо! Блин, чаһы ырааппыт утуйуохха наада. Оо, блин, наказ тонньута бионаҕа сүкүндэ. Секундалар, эй, тоҕо этэ, подсказка секундаларын быдан уһун оҥорбуттар эбит олор. Это даже без секунды. Просто көрдүнэр дьоннор. Көрүөхтэрин баара буолуохтун көрдүнэр, хох да хуухайын диэх курдук. Зачем было добавлять? Ёпашмат. А кто же знал? Добро пожаловать домой. Спасибо. Ёпашмат. Ну кто же знал? Кто же знал, сука? Сиблинка не видишь камера тыһы, тугара булу. Абаһа тахсан кэлэ сирэбийэ. Игра, где нужно было смотреть телевизор, чтобы пройти дальше. Ну да. Бутыран что ли? Я не знаю нихуя. Ну того, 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 того. Запись номер 8. Последнее время бабушка ведет себя странно. Я просыпаюсь по ночам от звука и плачу. Ее плачет, точнее. Давай заходи. Я не могу зайти. Честно, я вижу, как она бессильно ходит взад вперед, и обычно она даже не замечает меня, пока что-нибудь творит. Заметив мое присутствие, она смотрит на меня пустым взглядом, а затем уходит в свою спальню. Иногда я прижимаю ухо ее двери и слышу искаженную версию классической музыки, да? Она пугает меня в следующий раз несколько месяцев. Надеюсь, она поправится. Да? Куттанарга буола Добро пожаловать! Ну, Микки Маус куда? Дом Микки Мауса диэн туора акарабай туох баар этэ диэбит. Ну баар, кимиэхэ үчүгэй буолуо. Эй, ребята, давайте хайыххарай! Диэн курдук. Хаһан эрэ Микки Маус куоластаах хайаабытын булаатыбыт. Биир өнньүн онньообутум этэ. Күллэх баайт. Туох это Far Cry онньообутум этэ. Давай Микки Маустаах куолас куоласпын аһара да Я начинаю свой первый год в страшной шк... старшей школе. Я и нервничаю и радуюсь этому. Ха-ха. Недавно моей бабушке поставили диагноз болезнь Паркинсона. Паркинсона. Это диагноз не вполне ей соответствует. Последние дни она похожа на живой труп. Все время слушает радио или смотрит телевизор. Я пытаюсь разговаривать с ней о новостях или обычных вещах, но отвечает одно односложное отвечает она односложно и вяло. Я бы не стала описывать ее ауру как депрессию или мрачную. Мрачную. Более точным было бы слово пустая. Кажется, что какая-то ее часть куда-то упала, уплыла, то есть, и пока не, и не вернулась. И пока не вернулась. У нее раньше случались такие эпизоды, но в последнее время их частота длительно стали увеличиваться. Джеймс. Кринжанул, да. Ужас, так кинилэри көрөбүт. Ну, давайте. Көрүөххэйин. Төттөрү ол да хос ол же хосторго киирэн кэллим да? Не знаю. What the fuck is that? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Motherfucker. Джеймс, прости, я без, за беспокойство, но я где-то потеряла свои ключи. Не мог бы ты поискать их, когда найдешь, просто положи их рядом с этой запиской, бабушка. Ну, она хотя бы пишет. А бабушка жила здесь-то? Эмээхсин ханна гыммыккыный күлүүһү скаптара инарыйахпын наада. О, бу музыка вообще мэйиибин сиирэ буола А, сука. Нербэ, нербэ, нербэ. Аан арыллыбат. Пиздец. Вот так. Тоска. Тоска парматана чона. Тут тебе ман үҥкүүлээн дабстеп үҥкүүлээн биэрэбин что ли эбэтэр тектоник или туох эмэ. Оччо биирдэ тоска буолан бүтэр. Тоска киниэхэ блин. Кэддэрэм еще тоскатын. Блять. Эти бар Коля, тоҕо ПБГ ньоокуну, давай ПБГ нюха, давай, а что дьоннор таскаатыйан бүтүөхтэрэ. Ведь найс, найс, конечно. Так, сегодня я начал подрабатывать, заниматься с соседским ребенком. Мне всего 14, так что на настоящую работу мне не устроиться. По крайней мере, подработка даст мне хоть какой-то доход. Что касается здоровья бабушки, то тут без особых перемен. Когда я пытаюсь общаться с ней, она всегда будто скучает и витает где-то вдали. далеко. Что-то странное произошло сегодня. Я застал ее за разговором с радио, а ведь радио было выключено весь день. Она спорила с ним так, будто это был настоящий человек. Все это напомнило мне о тех сумасшедших, кого приходится видеть в общественном транспорте. Наверное, у меня дурацкое чувство юмора, и меня пошлют в ад за то, что я посмел над ней, посмеялся над ней, но вся эта ситуация кажется мне забавной. Я до смерти люблю ее, и мне больно видеть, как она деградирует. Надеюсь, она поправится. Тоска у нее, тоска. Ну вот, это видите, Counter-Strike оонньуурбут эбитэ буоллар быдан ордук буолуо. Да, чат, да? Давай, абаһа, кэл, меня выеби. Томит, гын давай. Тоҕо диэтэргэ, онно дьоннор тоска дииллэр. А, каравай оонньуугун. Давай, давай, сделай что-нибудь, давай, давай, Томми, биир эмэ абааһы көһүн. Давай, вон скаптарын арыйталан көрөм. Давай, хартыыналары өссө биирдэ көрөм. Давай, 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 Томми, буол, Томми, буол эрэ, пожалуйста, дьоннорго таскаю. Күлүүс буллум, заебись. Так, манна уурдум, уурдум. Анарый, тварь. Тварь. А, уурдум, сирэҕэс. Бабушка, бабушка, күлүүскүн буллум. Күлүүһүн тылын. Давай, чэ. Бүттэ. Бүттэ онно, бүттэ. Оонньуу бүттэ ол. Давайте Counter-Strike оонньуох. Давай Counter-Strike оонньуох. Блять, табас курдук Counter-Strike таргыт. Потерялся? Of course. Здрасте. Да, тут. Да, тут. Ох, араллыбат. Не. Мантан кэлбиппит. Еще подсказка. Охренеть. Да, манна манна дьэн көрүлүппүт. Или жуппут. Хатхадда. На. Билбэппин. Билбэппин. Ту да билбэппин, короче, чат. Ый, тыман тугудааны. Давайте деградируйдан, короче. Протоколрун. Успокойтесь, там уруккутун ааҕан ким урук ааҕан баҕарар. Конспектээн. О, хан или хан буду. А нет. О, хан. Коля, а, загадка лучше блевать этим мата. Да? Нормально. Если они тупые, нет. Туох загадка, ну давай. Давай, включай загадку какую-нибудь. Почему сисадминов называют собакой? Потому что тоже с кабелями ебется. А, не, не. Ну, это, скорее всего, анекдот, а не загадка. А, прошлой ночью я видел, как бабушка уставилась на картину посреди коридора. Была глубокая ночь, а ее глаза были прикованы к картине. Было жутковато видеть, как она словно поймала бабушку в ловушку. Она простояла перед ней с полчаса, по полчаса, а потом бесцельно куда-то побрела поближе, посмотрела на картину, но там было пусто. Они буквально уставили на чистый лист бумаги, но, по крайней мере, у меня есть хорошие новости. Я заработал прибавку в своей репетиционной начал учить еще одного ребенка. Ура, первый год закончил. И рад, что будет О, эти бар. Эбэбиттэн ыраатан ыраатан эбит. Эмиэ хартыынаны көрөн баран турабыт что ли? Опущите меня! Опущи... Блин, ханна барарбытын билбэппин даҕаны. Коля работать не хочет, жениться не хочет, детей не хочет. А зачем жить-то тогда? Нет, я работать хочу. Яркие оломры үлэлиэхтээхпин. Быть добытчиком типа. Аралуна! Хуй тебе. Картина пустая, пустая. Картина, картина. Вот это пустая картина. Типа хартыны көрөн баран туруохтаахпыт что ли? Вообще не знаю. Тугу да билбэппин короче мин. Насчет работы, короче, мин өр бай береме үлэ, үлэ булбакка сылдьыбытым. Өр бай береме Сусаналыын, короче, кыырса сылдьыбыппыт. Тема туһунан сөп. И вот, үлэ булбатаҕым иһин биһиги чуть либо там кыырсан арахсаспыппыт иһин, ну это так много было такого. И вот, сотору буолан баран, хата СММщик буолбутум, үлэлээбитим. Үлэлээн саҕалаабытым. Ну, хоть что-то делал, а не сидел просто так на одном месте. Творчеством ничем не занимался. И вот. Үлэлээн саҕалаабыппар более-менее көннө. Дисциплина нормальная, дисциплина вообще үчүгэй үлэни буламмын нормальное дело, так что айбись. Короче, биир совет олорон хаалыман, короче. Олорон хааллахытына так и останетесь, короче. Так что хотя бы тугунан мен дьарыктана сатаан. Компьютерди компьютерди олоромай мин курдук. Музыка уларыйда диэн заметили? Эн куртуйгум от. Не. Барыта үчүгэй. Не, крутой буолбатах бу. Некоторые люди меня просто ненавидят. Да, сорох дьоннор миигин кытта олох төрүт кэпсэтиэхтэрин баҕарбаттар билигин. Элбэх табаарыстарым короче миигин кытта кэпсэппэтиэх кэпсэтиэхтэрин баҕарбаттар. Потому что я мудак. Кинилэр харахтарыгар мудакпын, так что крутой буолбатахпын. Ну, крутой киһи буолуохха наада как бы. Крутой эмэ эбитэ буоллар, дьоннор бары тардыстыа этилэр. Интэриэһиргиэ этилэр онтон киэр. Миэхэ самооценкам кыра дьиҥинэн. Вообще похваланы им даже типа сухо ылыныахпын сөп, хотя в душе так приятно, реально типа о, Коля, заебись пай куоластааххын иин пай диэтэхтэринэ типа испэр үөрэбин, но таспар була а, спасибо эрэ диэхпин сөп мээнэ сухо. Ты собрал 16к подписчиков. Да, и чё? Он тугу биэрдэ миэхэ. Особо ничего. Кыс голуха. Ох. Кыс голапа. А, прочти записку, смотри на рамки картин, пока не появится слово. Определи правильный порядок слов. О, блядь, ебаная игра, сука. Forgive. Ну, ну, ну. Чэ хэгэрим. Will you. Рахта может. Forgive. You will forgive. Чего, блядь? Порядок слов оҥор. Ну окей. Кел. Да, я для тох, для прочих я кошмаров, а для прочих я спасителем руки мои холодны и сердце согреет их. И сердце согреет я, блядь, чувак. Философский. Торе. Уус-уран торе. Э, не торе. Еще бадик. Литературно торе Гуриан, я не знаю. А, бу хартыналар баалар дии. Ну, he. Never. Она тебя никогда не простит? Типа он... Типа такого? Она никогда... Я составил слово, заебал. Оню, хэп полосе. Улахан хартыыналарга үлэлээбит. В чем смысл игры? Типа... А, he! Will. Бу. Never. Э. Forgive. You. Типа абаһалаах оонньуу, только вот абаһалаах оонньуу булбакка мозг мозги ебет, короче. Apple. Эмиэ төттөрү кэллибит. Молодец. Давайте еще раз побродим. Блин, давайте YouTube көрөн киэбит оонньууну. Блин, меня так заебло. Я так... Я так хаебался. Ай, блядь, все. Уһун, оонньууну уһуннук оонньоотунар диэн оҥоһуллубут буоллах, кажись, блядь, фигня. Мамочка! Что ты делаешь, а? Бабушка. Бабушка, что ты, блин, разбила тарелку? Молодец. Может, осколоктарга туох эрэ сурук баар, ону көрүөхпүн наада. Чат, ну пошли. Давайте оонньоон киһиэхэ. Давайте хитэри добьем эту страшную игру. Да, в новостях передавали, что автокатастрофа привела к гибели деда и младенца. Власти сообщили. А, да. То же самое. Ой-ой, Өрүн. Давайте быстренько, они там просто тупо кэпсэтиэх А, окей? Мин биир да атын оонньууну оонньуохпун баҕарбаппын билигин. Ой, сука! Ханан барабыт иччэ? А, сүрэхпитин эбэтэ Спидрун, спидрун, спидран, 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 бля, заебал. Спидран, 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 спидран. Заебись. Эми хас да миссияны бу дьааланнарбыт буолла. Кутургуйан тэһиннэҕинэ хаан тахсааччы да билбэтим. Тугу гыныахтаахпын сирэҕэ сонньута давай эппиттэ. Давай хартыынаны көрөн баран туруохха эмиэ бал курдук. А вот. In this place he don't know how God is not present. No one will help you here. Меня наебали. Бога нет. Ад действует, короче. Ну чё, пацаны, это ад. Welcome to hell. Давай, өлөрөн кэбис миигин заебал, иди сюда! Сука! Давай оонньууну бүтэрэн киэхэ. Давай миигин өлөрөн кэбис. Онон бүтүөххэ оонньууну. Всем привет, тоха не Тоха Таскать өлдьүбүт манда. Абаалах оонньуу по идее. Интэриэһинэй. Но, сука, блядь, ынырык куһаҕан головоломкалардаах киһи вообще нервинэйдээн удаляйдаан киһиэҕин баҕарар. О, абаһа, что-то, хотя бы туох эрэ экшон буолан ылла кыратык. Относительно безопасная комната диэбиттэр. Айса кэллэ, здорово, Айса. Давай спидран, спидран, эмиэ иккистээн. Өллүбүт буоллахпыт. Ити аата өллүбүт диэн, что ли? Так, спидран, спидран. Давай, давай, көр, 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 көр. Ох, эти спиздешь. Ох, манабатах, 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 значит, буаннабалбатах, манна чуаны сүүрөбүт. Хатааннах, хатааннах. Ол аата бу хоско, ол аата бу хоско киирэбит, ол кытан Начинаю беспокоиться о будущем состоянии бабушки становится все хуже. Неужели так и будет до самого конца ее жизни? Надеюсь, что нет. А что случится, если мне придется охуеть? Уехать в колледж. Кто позаботится о ней? В нынешнем состоянии я едва ли могу ожидать, что пару секунд одиночества, одиночества она что-нибудь не сломает сейчас на третьем году обучения в старшей школе. А, то есть сейчас я на третьем году обучения в старшей школе, так что у меня есть еще возможность немного подумать об этом. Надеюсь, позднее я что-нибудь подумаю. Окей, ладно, ах тут. Типа ах там суругу. О, Анраловна, серьезно, заебись. Тын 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 тын. А, круголя он тут. Мобильный раз. Кто-то преследует меня? Серьезно? Лол. Кибер Хамара Эйлер, кстати. О, все рук. Начался последний год старшей школы. Пора всерьез задуматься над тем, что мне делать после ее окончания. Недавно я подал заявку на стипендию. Она могла бы оплатить все мои расходы, плату за обучение, комнату, питание и все остальное. Но моя главная проблема это бабушка. У нее нет никаких других родственников, которые могли бы о ней позаботиться, кроме меня. Неужели мне придется ухаживать за ней до конца ее жизни? Кажется, ответ положительный. Ее состояние продолжает ухудшаться. Знаю, звучит эгоистично, но мне немного горько от того, как складывается ситуация. Я постоянно приношу себя в жертву ради нее. Надеюсь, надеюсь, и скоро я найду выход с этого положения. Джеймс. Бабушка, давай, давай миигин өлөрөн кэбис, онон оонньууну онон бүтэриэххэ. Давай, прямо тут, прямо сейчас. Давай, че. Хер там, блин, бабушка, бабушка, давай. Сделай что-нибудь, балсы, эх, шуна орры. Дьоннор таскатыйдылар, реально, мин даҕаны таскатыйдым. Бабушка. Хааман иһэр ээ. Бабушка, давай еби меня. Че ладно. Да, трохи. Ну, она идет, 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 идет. И вот пришла. Бабушка! Булыкини. Оҕоттон бу онно баар буолуохтаах этэ дьиэни. Суох. Бабушки нету, бабушки нет, бабушки нет. Епашмат. Бабу... А, манна турбут что ли? Бабушка! Бабушка! Абы. Аан Абы. Бабушка. Бабушка, давай на плащ хамаха. Бабушка. Не. Бабушка. Бабушка. Заебал. Это хуёво. Кайтардыбыт. Заебись. Өлөрүн Я холод, я любопытен. Давайте убейте меня. О, саҥарар, ну. Абаһыттан өлүөххэ сөп да буонньугу билбэтим. О, сурук, кстати, сурук ааҕыахха надо. Потерялся, как ты, ты можешь потеряться, если тебе некуда идти? Тебе, тебе страшно? Напуган? Потерял надежду? Потерял веру в Бога? Ну, опять тем. Потерялся? Ну да. Как ты можешь потеряться, если тебе некуда идти? Тебе страшно? Напуган? Потерял надежду? Потерял веру в Бога? Потерялся? Как ты можешь потеряться, если тебе... Да. А, нож. А, нет, не нож, блядь. Come on, kill me. Бля, Танюта. Давай. Сурук. Отличная новость, я получила стипендию, но есть недостаток. Я могу использовать ее только в отдельных, отдельных колледжах. Список, который они мне дали, состоит только из колледжей, находящихся слишком далеко, чтобы можно было добраться туда из дома каждый день. Так что мне пришлось бы переехать. Проблема состоится в том, что никто не может позаботиться о бабушке. Я просто не могу ее бросить. Она не может готовить, ходить и покупать, за, ну, ходить за покупками, вообще делать что-либо самостоятельно. Я скорее, скорее ее сиделка, чем внук. Если я бреж, брошу ее, она, скорее всего, умрет от голода или как-нибудь какое-нибудь происшествие. Кажется, мой выбор не так велик. Джеймс. Ну вот. Чумачу мой бытаны. Окей. Давай, ёпашмат, заспидраним эту ёпашмат игру, да? Мать его. Мать его, давай. Давай. Я готов. Я готов. Эбээтэ Никонан хайан баран бараан ылбыт что ли, главный герой? Или что? Или чё? Куплю видеокарту за разумную цену. Эмээхсин Джеймс күүһүлээтэ. Это, это, это она ебет мои мозги, короче. Блин. Ты и меня покидаешь. Нет. Нет, бабушка. Бабушка, не надо, не переживай. Все нормально, Ингбрах папа. Купи мою за сотку. Срок сох. Необходим молоток. Ой, блядь, я тебе сейчас найду молоток, блядь, хэпте. Слава богу, буллум. Джеймс плохой балаха. Устранение баррикады. Ну, Ешканова тантрум. Мне кажется, Джеймс, что плохой чувачок. Был он все Меганаварами. Иначе он не попал в ад чистилища. Походу, оонньууга биир крутой скример баар быһыылаах уонна бүттэ. Уонна барыта остуоруйа. Блять. Что это такое? Что это за комната? Абы... Оонньууну алдьаттыбыт буоллах. Что происходит? What the fuck? Бүттэ улах оонньуу. Это баг буолаах да эбэтэр? Это баг. Или не баг? Музыка бүттэ. Это типа за свои грехи отвечаешь, отвечать да сылдьан, наверное. Хаамар тэспит иһиллэр. Фонарик үлэлээбэт. Ну чё, поздравляю, баг. Ай, бля. Тоҕо мутнай буолан ыллым? What the fuck? Тугу гынарбын билбэппин. Хаус ханаҕа дьиэбит. Зря бүппүтэ буолуохха Онньуга сатаан даже тахсар кыахпыт суох. А, не, тахсар эбиппит. Давайте буонан түмүктүүрбүт тонньубутун. Что-то аһары душный буолан ылла. Чэ, бары уһук өссө уон түөрт эрэ голова хаалла. И что-то не хочется, короче. Или тохтоо, хэттис глава Хэттис глава дьуотахпыт баттыбии. Да, манна дьуотахпыт. Туох буолла? Джеймс, с нашей последней встречи прошло некоторое время. Ты получил немало информации. Надеюсь, ты смог воспользоваться ей наилучшим образом, но я все-таки постараюсь ее по... You were Подытожить. trying your hardest to get by high school while also taking care of your grandmother, along with holding a part-time job. Ну да. Ты закончил школу с отличной оценкой и получил полную стипендию. Единственная проблема была то, что ты должен был остаться с бабу... оставить бабушку, чтобы уехать в колледж. Она выросла, вырастила тебя после того, как умерли твои родители. Тебя убивала мысль о том, что найти свою дорогу в жизни. Медленно, но верно ее состояние ухудшилось. И, наконец, стало настолько плохим, что уход за ней стал You had to make a choice. выбор. Abandon her and move on with your life, or throw away a full ride scholarship and sacrifice your potential to take care of her. Are you ready to find out what Хуетатым choice you диля. made? This is kind of exciting, isn't it? Well, I won't make you wait any longer. You chose to stay. You felt that it would be wrong to abandon her, especially when she needed you the most. She took care of you when you were abandoned, right? You were just returning the favor. If you haven't noticed, this area represents your old job. А, тугай The тарейда. one Ну, you короче, worked while taking care of your grandmother after you эбягын все-таки graduated. бырахпатын дир. First thing you should probably do is sign Тебе in. надо Enter авторизироваться, the door войти to в your дверь, left слева and найди find your свое ID card. удостоверение личности. I'll speak to you Я soon. свяжусь с тобой позднее. Good Удачи. luck. Блять, ну, не знаю, типа, у него... еще и еще и нас... Типа, именно реально кутталах моменттар уже бүтэн алалар. Хомойуох иһин. Вот бастан, бастан ынырык куттала это, например. Тиийэн көрөҕүн аны түнүккэ тугар шүүш турар ини, блядь, пиздец, дьаһаны. О, выход. А я не могу выйти. Здрасте. Здравствуйте. Хатан. Ханнада. Бар. Бабен. Вот это бувар карточка. Ой. Пип. Количество... Ебать, у него... Да вы серьезно? Да вы... А, блядь, у него... Нахуй это дерьмо. Нахрен это дерьмо, короче, айка. Ну, если кому интересно, дальше бегат Куплинов Карар. Слишком душное, душнилово, короче. Өр баҕайы, бытаан баҕайы. Короче, киһи на нем бар, 50 штук. Да, что-то аһара элбэх дии. Беги, сука, беги! Артем, Артем, заебись, спасибо, без кое. Если Артемга заебись, значит и мне заебись. Вот. О, давайте, ладно, ко все хейн, олору хейн. Томи тарыты хейн. Ну, абагалах кини точно көрбөппүн мин. Давайте что-то настроение видела. Доктор Стрэндж куһаҕан качество көрүө. Баҕар. Сюжет игры, если бы герой не оставил бабушку, было бы, ну, типа, вверх барета, в гору барета, да? Ну, не знаю. Лепс, здорово. Только что о нем бүттүбүт. Ханнык душная баба абагалах оонньууну. Что-то аһара тоска буолан бүтэн ки утуктуом бар. Здорово, дилер, здорово. Вырасти хада, корю хада. Доктор Стрэндж, не, Доктор Стрэндж, я говорит, не а то меня забанят. Я говорит, так что, короче, хоп. Ну, не знаю. Доҕом өссө абаһалаах оонньууну билэр буолахытына хоруйарым миэхэ. Туох этэ билигин билигин миэхэ туох даҕаны үчүгэй абаһалаах оонньуу суох даҕаны диэххэ сөп уже. Бартын уже оонньоотубут, бартын уже көрдүбүт. Аны киһи тугу да гынар киһи тугу да гынан баарбат буолан ылла. Сумук киһи лучше ол туһунан толкуйдуон а то хумматам жесткая өр буолла. Нарбаттахпын эр Так. Ханна барда эти оонньуу? Ким диэн Год God Story диэн. А кэллим. Да мен оонньууну удаляйдан ки. Нахер. Ну ладно, давайте. Бонды оонньууну удаляйдан ки. Ну давайте не иметь в виду, типа, все, до свидания, а просто так. Соник 2 тахсыбыт интернеккэ интэриэһим суох миэхэ Соникка. Бастакы чаан да көрбөтөм мин. А вот Лас Соня диир буолахытын да уже не вот. Вот ласка мин ойсу спортын билэбинэ. Иккис, иккис чаан сөбүлээбэтим. Иккис чаа жестко, не знаю, дно Кутталах момент там отчасти там сколько было? Где-то весь кутталах момент бар это. Он ведь Майнкрафт и то кутталах будет, наверное. Где Лепс? The Mortuary Assistant диэн көрөм эрэ. Туох оонньуутун. Оо, эмиэ лагайдаан эрэр оонньуу. Мм, туора интэриэһинэй оонньуу по превьюшке көрдөххө. А, типа труп бар дии. А, бу оонньууну көрбүтүм эбит. Когда типа бета эрдэҕинэ. Ну, маны бэйэм закладкабар уган киэм. Закладкаларбар, короче, уктум. Если что, мин өйдүм. Маннык оонньуулаарын. Окей. Озвучка оҥорду зрителлэргин кытта. Хант, Хант, что-то вообще не хочется пока. Кэнникенниум Ханта. Туора диэн эми Индия хоррор бар диэн. Сейчас көрөм. Туора инди хоррор. Эми туора ну бар. Ну бэбэр эми закладка хааллара бар эми онньон көрөм. Алтаир хата элбэҕи миэхэ светтаата. Очкон онньообот да абаһалаах онньуулара онньуу олорор дииллэр миэхэ. Коля донаттаабыт. Ну, сороҕор биирдэ эмэ. Реально, типа, өр бай онньообокко сырыттахпына чоно да. Буолааччы оннук. Так. Итинник гынан, короче, сейчас. Ну, в последнее время жестко дьоннор донаттыр буоллар ду. Типа миигин либо куттааралар да эбэтэр хайдахты ото көрөбүн манна семьяны дьоннор донаттаабыттарын. Спасибо донаттаабыт дьоннорго. Гос көрөм эрэ ити тоҕонньотун диэп сыппыт. Сейчас. Крутой гун вообще то. Бля, кини куттан. Сука, даже донат ина типа туһунан вообще намек да суох этэ билигин. Туора бу эми туора хоррор бар. Давай буан эми сохраняйдым бэбэр. Вот сөбүлээбит хоррордаргытын давайте ыытан иһэн мин хайыаҕым. Көрүөм. Бу гос диэн эксорц экзорциз госэксорцизм им ипс типа фасмофобия курдук да только соҕотох оонньуган зачем если фасмофобия бар буоллаҕына не Counter Strike не спасибо донаттаабыт спасибо ким донаттаабытын көрбөккө хааллым сорян чувак көрүөм блин ким донаттаабытын э блин биир миэхэ такой биэрбит спасибо большое донаттаабыкка ух крутой гундир вот спасибо Виз... Ой, Визич диэн оонньууну оонньуу сатаабытым мин вот всеми силами оонньуу сатаабытым но ол да буоллар кыайбатаҕым мин эти оонньууну Тоҕо диэтэргэ мин скрипторы ну сис билиэхпин наада буоллаах оччону мин биирдэ эрэ кыайыам эти оонньууну А то мин за ручку миин тардыахтарын наада абаһалаах оонньууларга за ручку таппатахтарына мин буолла моналон туох это крестьянскай типа туох китайскай рынокка баар курдук уонна ханна эрэ миигин дяденька булан ылар и такой плохого у тебя сегодня день типа оннук буолара буолуо Изи оонньуу да билбэппин Супер Лимитал не хочешь пройти? А, оонньуохпун баарабын, кстати. Только онно барыта головоломка буолаата да? Миэхэ баар эти Epic Games бар. Оонньоон көрүм. Ну, бэйэбэр в закладках ылан киһиэм оонньуулары. Бля, мин маны дьиҥнээх олоххо көрбүтүм эбит буоллар обосрался бы. А вы бы за обосрались, типа, маны көрөн көрдөххүтүнэ? Вот. Аны курдугу. Көрөҕүт и такие, бля, ля, ха-ха-ха-ха-ха, не курдук, сука. Делаем. Ити туһунан короче тоҕо оонньуу Үһү. С кем живешь, кыыспына? Тапталга хайдах билиниэххэ сөбүй? Напрямую. Бэйэн лучше тылгынан баран эппитин ордук буолуо этэ. Через сотовый, через телефон, не, лучше хайаама. Тапталга билинэргэр эбэтэр, ну там, не знаю, там тылынан даҕаны эппэккэ просто просто һыллаан ол иэдэскэ хотя бы. Если она, фу, блядь, гей, нахуй, бармантан диэтэ, она что, ну да, это не твоя. Эбэтэр билбэтим. Мен оннук сыллаан ылбытым, короче, Сусананы, и все. И она стала моей. Ладно, откровения пошли. Че, ладно. Ага, личной жизни хайым Всем хо. Сирэйигэр баран этэҕин нагло. Не, не сразу кэллэ кэлээт мен эйин таптыым диэн баран сыллаан иин киирэн барбаккын айдаан. Не, просто сыыйа баайы кэпсэтэ сылдьан ханна эмит ыҥыран иин баран ол иннэ типа хаһан даҕаны ити кыыһы кытта холобур билсиэ иликкин, көрсүө иликкин, ханна даҕаны күүлэйдээн көрө иликкин иин да Точно бастаан лучше свидание ыҥырык кытын биирдэ дьэ хайа ну уверенно себя веди он сразу тиийэт даҕаны вот мин таптыыбын го ебаться дай письку трахать не тебя плане так что кыра-кыраттан саҕалаан иһэн Го доҕоргунан кытта регионнуун ужас меска лаан да регион миэхэ доҕорум да билбэтим кини кытта биирдэ эрэ оонньоон көрбүтүм. И он киниһэ билэбэт буолаат. Тоҕо эмит абаһалаах оонньууну Да, может быть, о нем это, если играл Рэвит да, с удовольствием бы поиграл, но пока... Ох. Го ужасы ютубка, а не. Давайте просто кэпсэтиэххэ, расслабимся. А, так. Фугей диэбит не, ох, механик диэн көрүлүктэ. Кыыс картиян уонна стангын сулбурутан киянды. Типа, как привлечь девушку внимание, ну, типа, как привлечь внимание девушки, типа, типа, кыстик көрөөт, типа, көрөөт, атын сири көрөөт, кинитик көрөөт, умса көрөөт, кинитик көрөөт. Ол кытын хайыр тигити, блин, умная истим, умная истим эти комбинации, сам еще и комбинация. Кинитик Миха туох баар видео баар это просто бастык видео баар типа атын сири көрбүтэ буолаат окты көрөт онна хайыгыт туох кыратык үөрэн ылаат уонна улаана хайыгыт жестко серьезный буолаат хэп мунугутун улаатынарабат Она тылгытынан гынаат бүттэ и женщина ваша Ити курдук этии, короче, туора видео барат. Күллэх Оны көрөн баран жестко. Такой, блядь, ну и кринж вот. Кстати, хантан еще бывает кадр. Мантан кадр что Да, мантан кадр Взгляд тигра, да? Руководство Оливи от Коли для чайников. Блин, если чайник, чайников сүйүнна. Миэхэ хаһан даҕаны олохпор серьезное отношениялар суох этилэр хэп. Мен вообще туох яһан этим. Бля, мин ким даҕаны таптыа суоҕа, кому я нахуй нужен, мин кимиэхэ наадалаах киһибини Уонна, ну, кыска мечтайдыр этим. Блин, кыстаммыт киһи, ханы үт кыс мин ханы эрэ кыс обратила внимание на меня, Индия курдук да. Вот. И, короче, жил себе, никого не трогал. И вот, раз тебе кыс көһүннэ сразу. Билсиэн киирэн барда. Ну, ойорга көрүспүппүт, көрсүспүппүт Сусаналын. Окейте была хайааппыт, көрсүспүппүт вживую. Баран барга табаарыстарбытынан элбэх буолан овер, овер, короче, Overwatch нас сплотил, короче. И вот, связи им буолан всякие көрүстүбүт. Таарыһым, короче, убайа, убайын однокрупницата тиийбитэ, көрсүппүт, кэпсэппиппит, там кыратык испиппит. Ну да, еще как бы впечатление хаалбыта, что типа наконец-то бэйэбитин билистибит, көрсүстүбүт, онно онно курдук тархаспыт. Онно эмиэ сотору буола-буола наар маны көрсүөр, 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 көрсүөр этибит таарыстарбытаан баардаргын. И было весело, мы сидели, бухали, и было классно. Потом мин была Сусана суруйабын там. Не хочешь, типа, похавать тюнь? Типа, түүнү быһа кинини кытта кэпсэтэбин дискорка. Түүнү быһа кэпсэтэбин. И такой, аччыктаатам, кини эмиэ аччыктаабыт буолла. Давай, барам шаурма атылаһан сиэбит да диибин. Онно давай го диир батты. Он иккиэн таҕыстыбыт шаурма атылаһа. Таҕыстыбыт, тиийдибит, ыллыбыт, похавали такой. И такой, Күлэйдии барабыт да эн дьиэҕэр ин диэбит Сусана дьиэтигэр баран күлэйдээн кэлбитим наконец-то хайдах олорорун көрбүтүм кини мин дьиэбэр баран кэлбитэ всякие онон киинэ көрбүппүт потом дьиҥнээх киинэ барбыппыт кинотеатрдарга ол барас гуляли вместе но типа хочешь со мной мутить диэн курдук тыллар хоох этилэр типа будешь моей девушкой диэн курдук вообще тыл оннук диэн вообще тыл хоох этэ мы просто тусили вместе и нам было кайф и вот ону курдук. Да, го встречаться диэн тыллары вообще туттубатахпыт на самом-то деле. Она оннук. Бэйэтэ само собой оннук табыллаан Как в кино эбит. Ну, бастаан доҕордостохпут дии, доҕордоһон баран бэйэ-бэйэтин таптаатахпыт дии, вот оннук курдук. Красивая история. Ну, блин, еще бы, дии. Эн кыыһы көрсөөн, эмиэ задрот. Эмиэ там пьет с тобой, душевно разговаривает. Вот уолаттарга мечта я кыыс инник эбитэ буоллар да а то сорохтор кыргыттар бывает типа такие Оонньууларга интерес суох, типа уолун интерестерин особо интириэргээбэт, ей бы всего лишь типа быть с тобой ради курдук. А вот мы, короче, с Саной, короче, на одной волне, типа, кини гик, мин гикпын, кини аниме көрөр, мин аниме көрөбүн. Кини кей-поп истэр, мин эмиэ кей-поп истэбин диye курдук, ну хотя оннук буолбатах, кей-поп мин редко истэбин. Ну да. Короче, барсар этибит бэйэ-бэйэбитигэр ол иһин ити курдук. Любовь, осися и все дела. Ну, потом секс туһунан подробности кэпсээппэ. Это уже 18+. Э, миэхэ, короче, туох это, OnlyFans-ка киирээрин, мен онно туохтаахпын. Э, туох это, аккауннаахпын, онно подписка атыластахытына, онно мин эмэ стримныбын, онно не только борстой стрим, ну, вы поняли, короче. Вот, онно кэпсиэм, короче. Таарчуону көрдөрүм. Бля, кыдьыкты сиплин дьоннор итэҕэйиэхтэрэ уонна кыдьыкты көдьүөр. Беги, сука, беги! Расскажи, Шарлотта. как сдавал экзамены и как сдал. А, Шарлотта, спасибо вам без койга экзаменде экзаменнерге именно оскуола дуу эбэтэр ну давай я тебя оскуолаттан саҕалам оскуола экзамен миэхэ эрэйдээх этэ тоҕо диэтэргэ мин сэттис класс ахсыс э, алтыс класс сэттис класс үөрэммэтэм Эп, тоҕо диэтэргэ у меня были определенные проблемы у меня был артрит я был короче, парализованный, парализованный этим, короче, и билиттен кэриэлээ олорор этим. И вот, оскуола хатаан сылдьыбатаҕым. Элбэх пайына ону маны предмет көтүттүм. И такой э, ноль без палочки тиийдим, короче, то ахсыс класска. Сэттис класска, ахсыс класска тиийдим. Тугу да билбэппин, онно-онно бартыгар саҥаттан үөрэнним, класспыттан хаалыахпын баарбатаҕым. И вот, короче, үөрэхпэр еле как где-то үһүнэн төрдүнэн бүтэрбитим. Ну, туохтары, черпэддэри, класстары. Тохсус класска типа окей саҕаламмыта эгиэ дуу, я не помню уже туох диэн ааттааҕын. Онно просто көмөлөһөн биэрбиттэр биэхэ учууталлар просто на изи көмөлөспүттэрэ. Онтон онус класска тусили мээнэ просто так. Я к этому биирис класска кэллэ дьэ ыҥырдылар бэйэтинэ центрга там Тааттаҕа оскуолаҕа улахан типа маннык туох туох диэн буолар этэй туох диэн буолар этэй умна эстим крутой оскуолалар которые интернат диэхпин баарабын тоҕо эрэ блядь Ну, короче, улахан крутой оскуола иттилэр. Я такой зашел. Сказали, типа, билеттер маннык-маннык миэстэлэргэ мин предметтерим буоллаҕына математика, информатика уонна русский язык это. Баара үс эрэ предмет. Сипле английский обязательно билбэппин эйиэхэ сиплен как обстоят дела. Ну, английскайга миэхэ үс это. Мен вообще английский билбэппин. Вот көрөргүтүн курдук үс өйдүк аахпаппын даҕаны. Вот. И бастакы предмет Туох этэ? Русскай этэ, русскайы на изи туттарбытым. Туох этэ, онно просто ну там чэпчэки, короче. Ханнык тылга сыыһа баарый, там сочинение, чэ, сочинение вообще изи, там сочинениеҕа самый чэпчэппитим была Миэхэ оромно тема маннык билет тардаҕын сөп, короче, миэхэ билетым туох кэлбитэ. Туох этэй? Человек и природа это. Вот, ол туһунан, типа, ол проблематын ырытыахпын наада этэ, и ханнык эрэ литературалары ин типа сиэмэхпин наада этэ, ханнык эрэ писатель, например, бу туһунан суруйбута инге курдук. И вот, онно изи суруйбутум, все нормально. Русский языгы там түөккэ, допустим, туттарбытым. Потом информатика это, информатикаҕа баҕас ыарахаппытым, онно миэхэ ким көмөлөспүтэ учителым, оскуолаҕа бар учителым эдэр уол хата кэлэн миэхэ кэлэн абыраан абыраабыта аҕай. Вот онтон математика, вот математика. Математика эрэйдээтэ. Вот, математика, онно тугу да билбэппин реально вообще сотовай киллэрбэттэр онно бартан онно уурталыгы маны метаискательнай көдьүүллэр этэ уонна все аны туора антенна глушка дотугара уураллар этэ но ол күҥҥэ глушканы уурбатахтар глуши гынар туох хуох этэ аппараттара хуох этэ камера уонна мин диэки төрүт көрбөт этэ хэп то есть камера вообще муннуктара уһулбат этэ просто утары эрэ устар курдук этэ да и вот камера эн диэки көрбөт диэбиттэр миэхэ ону заранее сообщили о Коля тебе повезло эн муннукка олороҕун уонна муннукка камера эйигин пали гыммат диэбиттэрэ я такой е бой төлөпүөннээх киирбитим төлөпүөннээх киирбитим өссө уонна самое үчүгэй диэн фартануло в том что туох это учитель который бартан должны должен был следить короче за эги типа пали гынар короче о ким эрэ уста олорор ким эрэ тугу гына олорор да мин ровно учителым буолан кэлбитэ мин корехим мин таҕарым реально мин учителбын кытта таҕарыстаһар этим билин билиҥҥэ ыллан даҕаны кэпсиэбит и вот короче меня фартануло вообще по жесткому короче мен просто телепемин нагло урдум остолга и все списывал короче Барытын списывал, списывал, миэхэ туох это саҥаһым саҥас саҥастаахпын миэхэ да кини буолан бартын көмөлөһөн биэрбитэ. Бартын заданиялар бартын кини толорбута. Я просто тупо списывал. Дьоннор буолана киитирэйдииллэр, там ручкаларын тоһуталлар, там испачкаются, чтобы типа туалекка бараары, туалекка баран шпаргалкаларын иин көрөллөр. Эбэтэр оскуолаҕа там туох этэ туалеттарга ин учителлар ин кэлэн көмөлөһөллөр хайыыллар. Сороҕор оннук этэ. Но мин случайга оннук буолбата, мин туалекка им вообще барбатам эги саҕана. Ну просто олорбутум Нарутоҕа бар курдук. И такой списывал. И оннук гынан, короче, экзамен туттарбытым. Аны барта төрдонну баал русскайын биоһон хас эрэ этэ. Ну где-то порогтан нормально это. То есть средне, среднейтен, короче, тиер, короче, среднега. И даже больше. Выше, выше туохха киириэххин даҕаны сөп иин диэн курдук эппиттэрэ. Уонна миэхэ хата инбэлиитинэстээх, ну хата диэн инбэлиитинэстээх буоламмын миигин өссө СУФУга ыллылар миэстэ баар буолан. Даже миэстэ хуга эбитэ олар даже миигин сиимэрэ ылыахтара этэ. И вот, группаҕа киллэрдилэр. Я такой сижу, такой, окей. Нормально билистибит, кэпсэттибит. Ол сыллар аастылар, экзаменнэр саҕаланнылар. И экзаменнэргэ баҕас эмиэ чэпчэки этэ. Барта автомат, либо туох этэ. Ну, ыарахан экзаменнэр бааллара. Типа ыарахаппытым. Сороҕун списывайдаабытым мин, но ол да буоллар Нар, короче, экзаменнар өйдөөх буоларга үөрэппэттэр, вот ону өйдөөн. Өйдөөх буоларга үөрэппэттэр, киитэрэй буоларга үөрэтэллэр. Вот Наруто, Наруто тугун көрбүккүт батта эти. Кыра дьон эти экзамен туттаралларын. Вот, ол курдук үчүкчү. Типа тура киитэрэйдээҥҥин эн все-таки эппиттэр бар оҥоруоххун наада. Либо давить на жалость, либо выланы бартын нойсу сүрэтэн, либо киитэрэйдиигин, короче. Либо подкупаешь. Вот. Четыре пути ниндзя. Диэх курдук. И вот, и все. А хотя путь ниндзя день скрытность по. Так что скрытность. Хас классканы дииллэр. Миин хас классканы. Ну, конечно, крутой вопрос. Дьэ, ким билэр, мин экзаменнарга билэн туттарбытым дииллэр. А, ну, молодец, оноҕос крутой Но мин акара оллаам диэн. Мин сүгүн тугу даҕаны хайаабаппын үчүгэйдик туттарбаппын бэйэм өйбүнэн. Ну, конечно, өйдүөхпүн сөп араас туохтары. Например, эти математика, например, туохтарын билэбин сорох задачалары хуоттур билин билин умнубутум боло. Но ол хаҕана өйдүүр этим туохтарын задачалары. Сорохторун билэр этим, сорохторун буолан просто списывал. Ну, автоматтарынан туттарты ыһыдьар буолахан оччоно вообще изи. Любой, любой экзамен изи буолар. Но обязательно экзамендар симир бар буолуохтара, так что наһаа расслабись буолама. Вот он диплом бар. Вот диплом миэхэ чэпчэки это. Диплому меня просто как провести прямые трансляции на YouTube. диэн этэ хэп и как зарабатывать диэн этэ и как монетизировать диэн этэ и а и анализ монетизации диэн этэ короче ол туһунан этэ короче миэхэ ол руководителем э, просто няшка этэ он просто сказал типа мандык мандык гынан оҥорон диэн кэспитэ уонна все остальное я сам сделал реально бэйэм илиибинэн суруйбутум короче туохтары тексты уонна оригинальность бардаҕым диэ тугу э, диплому и оригинальность была вообще где тоҕуһун эрэ барыһын бат ну тоҕуһун барыһын оригинальность короче и все остальное короче уон барыһын туттуллубут типа материал я такой ону көрөн баран да вообще заебись илиибинэн суруйбут буоламааннык куртойдук да болуот. Сорох дьоннор синонимнарынан ин ол барас ону баны хайыыллар. Короче, ебутся как могут. Вот мин буоллаҕына просто так взял и все пере... Короче, илиибинэн бардым бэчээттээбин суруйаммын хата еще байтык туттарбытым. Инвалидность. Не, билигин инвалиднаем суох, а так баар этэ. Инвалидностьпин 15 сылга устубуттара тоҕо диэтэргэ там сатан хаамыххын сөп диэ буолбута и можешь короче можешь идти нахер диэн кэспиттэрэ хер тебе а не инвалидность диэбиттэрэ ото мин пенсия ылар этим инвалидностьпинэн было кайфово а так ханна үөрэммиккиний СВФУ информатика математика университеты вот Инвалидынан ханныгый миэхэ уһун баайы ааттаах дьигинэн, но кылгатан эттэххэ спондилит. Артрит, короче, и артрит, спондилит, он вализм Бехтерева, короче, типа такого. Дед Дедлайт төрдүс чааһа хаһан тахсар? Дед Дедлайт билбэтим. Тугу этэрин Инвалидности навсегда баттаһоо. Навсегда буолбатах. Эн хас сыл аайы эбэтэр хас хас эрэ сыл буола-буола син биир көрдөрүнүөххүн наада һэ. Иначе эйиэхэ маннык бумажка берэллэр инвалидностьтааххын диэн маннык розовый бумажка специальный. Вот ону суруйаллар типа и при, приходить бачча чыгылаах хастан эрэ иначе бу бумажкан срога бүттэ и все эйиэхэ буолан инбэлииккэр хаччы биэрбэппит деп пашмат дииллэр. Вот. Ол имин хас сылай барар буолам дии ол инвалидностьпун уһатынар уһатаары хайаары да. И вот биирдэ тиийбиппэр оннук нахер меня послали тоҕо диэтэргэ инбэлиит буолбатаххын диэбиттэрэ. Так что онон оннук биир даже илиитэ суох маннык оҕонньор у него и кисти не было сеп он и эти киһини хайаан кэспиттэрэ инвалидтэн таһааран эспиттэрэ тоҕо диэтэргэ а все остальное у тебя в порядке диэбиттэрэ вот протестаахын вот протесткынан сырыт диэбит курдук тупо да тупо ну эти киини ылбыттара инвалидностен элбэх баай дьоннору инвалидностен уһулан эспиттэрэ тоҕо диэтэргэ либо хаччыларын харыстаан дуу хайдах дуу эбэтэр хуй его пойми вот миэхэ оннук короче туохтаатым фигнялаатым инвалидностен тахсаллар так что навсегда буолбатах если у тебя она хронологическая дуу эбэтэр туох диэн буолар короче на всю жизнь хаалар туохтар бааллар инвалидностер да чё оннук баар буоларыгар тиийэр Хаһыс сыллаахха мин эмиэ ими мо мо диэҥин биһи пи диэн этибит пи 15 диэн этибит биһиги мы в 15 да я в 15 году короче киирбитим и вот и вот короче прикладная информатика диэн это биһиэхэ өссө уонна группаларга арахсар диэбит тоҕо диэтэргэ биһиэхэ группабыт элбэх баайда кимнээх эрэ бухгалтер курдук өттүнэн барбыттар программистарынан хаччы өттүтүнэн то кимнээх буоллаҕына туох программирование өттүтүнэн мин программирование өттүтүн зря талбыппын дии саныыбын хотя программирование өттүтүнэн ынырык элбэх табаарыстарым ну чугас табаарыстарым бааллар онтон эти хаччы өттүтүнэн да. Олохпор наадалаах буолуо ол фигня. Типа туох буоларыбар, бухгалтерия, например, буоларыбар да. Но не, что-то не. Ол хаҕана мин тоҕо да үөрэнэрим саҕана туох диэн ханыыр этим мин бэйэбин монтажер буолуом диэн ханыыр этим. То есть видеолар монтажтыыр режиссер киинэ өттүнэн барыахпын баҕарар этим. Билигин даҕаны баҕарабын киинэ өттүнэн барыахпын. Няшка препатын ким диэн этэй? А, ким этэй? Семен Владимирович диэн этэ. Жестко няшка. Няшка оҕонньор. Киниэхэ даже маннык махтанаммыт туох бэлэх им биэрбиппит, быһах биэрбиппит саха быһаҕын. Николай Петров билэҕин да а, билбэтим баҕар өйдөөн кэлиэхпин сөп Степан Степанович билэбин ол математика үөрэтэр пи самый мөлтөх диye ну да, он буолуон сөп. Ну, зато высший, так что не пиздите, меха хамнаһа улахан. Типа такого. А, кыыс диэн санаабытым. А, ол, бля, биэхэ туох этэ? Милфа бар этэ. Милфа баар, чуча бар этэ. Роганова диэн, Рыганова диэн ду. Вот, Милфа диэн ааттыыр этибит буолаа этэ. Ол чүөчүн. Ньучча чүөчэтэ он да информатика үөрэтэр. Ну, база данных үөрэппитэ. Что такое база данных? База данных это место, где хранятся информация. Типа такого Эти курдук. Николай Петров программирование учутала Роганова билигин да бар. Де. Привет, тетя Биһиги, кстати, одногруппникпыт извращенец полон типа юбкалаах манык турбута парта, ну типа он сексуально манык турбута сексуально ник турдаҕына он, короче, сфоткал ее жопу, короче. И заебись, короче. Роганова жизнь баҕайытык үөрэтэр заебал баҕайытык диэн да БД диэн или БДСМ диэн Ладно, давайте сиплин кырдык олор түһүн дии мен кэлиэм буквально на сек. Так, я тут. Так, кэллим. Вот. Татьяна Семеновна үлэлиир да билигин. Не знаю, она была А, мен сураҕа истибитим, что какой-то ханнык эрэ препод өлбүт диэн. И то биһитин үөрэппит препод этэ. Ким этэ? Оҕонньор этэ. Физика үөрэппит. Ким ятта это? Назаров диэн это, во. Кини буолан, типа, охреневший туох этэ? Ханнара... Туох этэ? Профессор, короче. Реально мы его звали профессор. Он такой заебал, мне профессор был. Я поэт. Роганов диэн буотах быһалаах ком комко ээ билбэтим преподтар ударялар кэлэллэр бараллар диэттим биһи үөрэнэрбитигэр жестко элбэх преподтар эмиэ бараллар кэлэллэр этэ уларыйаллар этэ Назаров диэн физик этэ да да физик этэ группаҕа хаанар хоруйбуттара что оҕонньор өлөөхтөөбүт диэн. Выходные начались уже, да? Уже начались. О. Cheers, bro! Блин, еще больше только видео это где... Беги, сука, беги! У тебя какие-то злые модеры. Эс, модердарым самые няшкалар. Спасибо. Тавыккар. Э, блин, э, блин, Бейонсе такой да? Да, э, блин, спасибо. Модердар нормальный, да? Просто, не знаю, баар плохтан типа. Типа, мин модербын, заебал, диэппэ. Аны обычный пользователлэр типа гына миигин сөп баар. Я хер его, мин особо на хайатаабаппын. Онтон ыттар сиэбит учууталларын билэҕин да хоһоҕону билбэппин. Абы билигин үөрэппитэ дии биир сылынан түтүөр дииллэр. Назаров кыһа үөрэппитэ бэйэтэ Назаров ыалдьа сытар этэ. Оо, оннук диэ. Оҕонньор, короче, маннык диэри батта. Если за счет ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, давайте эһиги миэхэ мас уруһуйдаан биэрин А4-га диир. Биһи просто ылбыппыт да А4-га мас уруһуйдаабыппыт. Уонна назвали типа корень туох эрэ туох эрэ лабааларын туох эрэ туох эрэ диэн ааттаабыппыт уонна сэбирдэхтэрин туох эрэ диэбиппит. И все. Ону уруһуйдаабыппыт, кэпсээбиппит. Ону бүттэ. Зачет ылбыппыт. Просто кини бэйэтин методын жестко сөбүлүүр этэ һэп. Кини метода уонна универсальнай этэ. Ол иһин бэйэтини үөрэтэ таарыйа, көрдөрө таарыйа, оннук мас уруһуйдаппыта уонна бэйэтин чувствотын тарбаабыта буолла, скорее всего. Регион сөбүлүүр оонньуугун стримныы олорор. Дуо, мин сөбүлүүр оонньуум ханныгый ол? Кстати, региоҥҥа привет тиэрдэрин. Так, ким этэй? Подпискаламматаҕым мин туохха региоҥҥа. Ща булуохпун нааданы. CSGO не олордо. CSGO мин сам сөбүлүүр оонньуум да. Күлүгүнэн что ли? Блин, ну, не знаю. CSGO-ну мин икки аҕаларым оонньууллар, ничего не знаю. Джексон Брокс, кстати, видеоларын көрөппүн баарын. Киһибит сүтээн ылабаттын. Ну, баардан бар, гынан баран. Там The Last of Us оонньуу иликпит пока. Кэтни регион фаната маҕаттан быһа регион регион дии олорор дии. Региоҥҥа киирин. Да и не и так элбэх подписчик э элбэх дьоннор киини көрөллөр бут. Ми регион тугун сөбүлээбэтим. Сөбүлээбэппин. Что он туох этэй? Постоянно биржа оонньуулар оонньуур курдук нар. Нар постоянно GTA, PUBG эбэтэр CSGO. Там. Ну, редко бывает, что ты ханар оонньууну оонньуур, но, блин. Не знаю. Бар, чувак просто застрял аудиториятын кытары. Типа биир оонньууга. Типа GTA оонньоотоҕуна полный кии көрөр так что GTA хайтар хайтарара буолуо такими темпами. Ну, может быть, если ему нравится, типа GTA, он эти олоҕун тухары наар GTA оонньуом баар буола, пожалуйста, но мин эбитэ буоллар, мин эбитэ буоллар хата оонньуом суох этэ. Уһуннук GTA-ны. Милли бойнуну уһуннук ойнаабаппын. Ну, кроме Overwatch. Тоҕо озвучка оҥорон бүттүн? Аты ким оҥорон бүттэ диэтэ? Билбэтим. Хата ЖК киһи ол киһи тыло два ааһарын күүтэбин диэк Да, мен эмиэ күүтэбин. Тоҕо диэрэтэ? Диискэ булуохпун наада диир буолаата. The Last of Us 2 атылыахпын наада диир этэ. Арганова мен кураторым диэтик. Ну что, удачки. GTA харчы киллэрэр ол иһин быһылаах аа билбэтим Мен уже давно харчы туһугар кыһаллыбыт буолбутум. Типа свое удовольствие. Туу баҕарбыппынан стримныыбын, дьоннор донаттар булахтана үөрэбин. Все, типа, харчы туһугар меха донаттат! Меха бу күҥҥэ донат биэрбэтилэр! Индия курдук диэбэппин. Ай даҕаны, блядь, иник дьон. Вот. Өссө уонна модератор оҥорор буоллахтарына там туох ыйга модератор буолуохун баара буоллахына хаччы төлө блядь ну это пиздец ну дьоннор жестко хаччыган тимирбит дьоннор буолу буолу блин если вот толкуйдаан оны санаан өйдөөн киин короче стримердер бомжтар хэп ну бары бомж диэн буквально в смысле буолбата но реально бомжтар курдук олороллор типа оны оннук пустой кружкаларын типа тутан баран хаччыта биэрин биэрин дии дии кто-то навязывается кто-то не навязывается типа оннук гынан баран олороллор кто дает деньги кто не дает типа Коля кып-кыра донат күүрэр. Ну, конечно, блин. Дьоннор, блин, мин вообще хадан толкуйдаабаппын даҕаны, типа, өйдөбөт даҕаны этим. Тоҕо дьоннор вообще донаттыыллар вообще билбэт киһилэригэр. Да, кинини көрөллөр, кинини интэрэргииллэр, но тоҕо вообще мээнэ хаччы берэллэр диэн саныыр этим. Ол кыттан понял, что дьоннор все-таки туохтар, үтүө санаалаахтар. Мин курдук мразь буолбатахтар. Хотя мин олоҕум иһигэр элбэхтэ донатаатым сорох туохтарга стримердарга. Туох например, миэхэ биир стримердаахпын бар билэргэ буола киинэ кииллэр да. Реально киһи настроениетын көтөҕөр уонна киһини туох эрэ саҥа үөрэтэр, то есть мин кини давным-давно, короче, киинэ көрөбүн да. И Кини видеоларын көрөммүн уже улааттаам диэн оны киниэхэ махтана таарыйа эмиэ хаччыйын ыппытым он кини жестко үөрбүтэ махтал чувак спасибо диэн курдук эппитэ өссө уонна ол курдук эмиэ стрим билэр туохтар бар блогердар бар эмиэ ыытаһатаабытым хаччы вот так что донаттыр эмиэ туора удовольствие аҕалара дьоннорго не только получателя но и отправителя тоже Да, да ссылканы ыытыам да Zoom база данных ол онно Роганова баар буолуо. А, да не, ыытыма. Мин Роганованы көрүөхпүн баардым ыытаар дии. Милфа, короче, милфа чүөчэ просто ньүччэ чүөчэтэ милф диэ курдук уонна просто вруби мозги просто толкуйда очо билин Ити 14 регион хас хас мүнүүтэ аайы донат көрдүүр киһи ньиэрбэтин оонньуур. Аа, ну билбэтим. Ну, Беги, сука, беги! Игнат, спасибо. Мелкий донат, спасибо. Мелкий да донат күйөрү, махтал. Билбэтим. Типа, элбэх дьоннор никко дьүүллэр бата. Кролик бро эмиэ никко дьүү олорор тахаһан эрэ. Өссө ким эрэ манна ким эрэ көдьүөх хай олорор этэ эмиэ доната. Бүгүн ким да донаттаабата инди жестко кыыһыра хай. Вот Game Life диэн киинэ билэбин сөп ньучча стримера. Ол кини үксүн донатынан эрэ олорор буолаады уонна донат көрдүүр типа олохпор тиийбэт хаччы давайте ыытын иин диэн курдук. И еще он и жалуется. А может быть, дьоннорго реально хаччы тиийбэтэ буолуо олохторугар. Тем более бу туох экономика вообще түстэ по пизде барда уонна ол быыһыгар син бир дьоннор хаччы ыыталлар. Оны, ону көрөн туран махтал да диэбэт что ли. Бааһынай буолбатах тараганым. Ээ билбэтим. Я вообще умная истиме дьахтар хайдах дьүһүнэ. Ньуччатын уонна тугун өйдүүбүн. Туох этэ. Ньучча буоларын уонна милфа буоларбытын эрэ өйдүүбүн и все. Короче, ону оннук. Мин сөбүлээбэппин как бы бомж курдук олоруохпун аны хаччы көрдүөхпүн. Но ол да буоллар син бир приятно хаччы берэллэр диэн. Бүгүнү быһаарыгаан аны быһаарсыр буолуут. Ну да, там, сказала и все. Араганова туһунан. Давай мен хайан көрөбүн, гугллаан көрөбүн. Если кинини буллахпына көрдөрүм чатка. Окей? Так. Аа кэллэ. Буллубатта, блядь, и сразу. Бастакы же хаацка турар. Бааһынай да, блядь, бар бааһынай был. Вот она. Вот, милфачу еще. Вот что же бить не верит. Блин, какие-то стрёмные бабища еще баллар. О, бу кэллэ! Степан Степанович, да? Степан Степанович под того. Оль. Красавчик. Турарай, турарай, красавчик. Во, бу кини биһитини үөрэппитэ. Кстати, еще бай препод. Барабыта автомат турурун кэспитэ онна. Просто кини занятиятыгар сылдьыхха надо и его и бесить. Все, и все, заебись. Эти преподы все давар да бу. Степан Степанович нет, это умная кэбисе. А, бу киһини эмиэ өйдүүн, бу киһи бу киһи эмиэ баар, это биһитини биэрбитэ информатика. Эмиэ нормально баар это. Нормально баар это. Ким это? Иванов Виталий Витальевич. Во-во-во. Он их тянет. А, бу чүчүнү кытта Бля, мен баралара өйдүрүппүн, ёбаный. Сейчас, тохто. Блин, съебался сюда. Так, так, бу чүчүнү өйдүүн. Бу, бу киһини өйдүүн. А, бу чү... Ой, сука! Бу чүчүнү өйдөөн кэллим, да, да, да. Она же трек мне поставила, он Султан, сука, блядь, стипендия-то сухал. Блин, жестко было. Барта тет, барта тет, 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 он где кэлэн эти чуща үс нахуй, заебись, диэн подумал. А, Степан Петрович, о, туох это, даже бу препод Валялаҕа үөрэппитэ. Да, өйдүүн. А, бу чүчэ, бу күллээх бай чүчэ, кстати. Онно хаһан кинилэргэ дизайнер тиийбэтэ, миигин дизайнер ону ыҥырбыта, оны мин тоҕо макет оҥорон биэрбитим это. Жестко махтаммыта аҕай, даже кэмпиэт шоколад тоҕо эрэ биэрбитэ миэхэ өйдүүбүн. Училищены көрбүтүм да өйдөөбөппүн даҕаны. А, Семен Павлович өйдүүн бу киһини. Бу хыбнаас баай приват буолааты. Ну, то есть особо улаханнык кыһырбат даҕаны. Бу чүчэ нар рюкзактаах сылдьар буолаата да? Өйдөөбөппүн уже. А бу кэллэ мин руководителем там диплом мен суруйарбар көмөлөспүт дядя Семен Владимирович ол. Өйдүүр аатын кытта өйдүүбүн. Ну вот, няшка дии, көрбөккүт няшка просто посмотри на его ебало. А такой ебало А, не, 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 онньятты, бу бу чучу батает, бу чучу батает, онньятты. Бу кэллэ, бу чучуттан мин пизды получил. Реально, типа, мен эти чучины кто даже срался однажды. Барылара түөрт туруорбута, миэхэ эрэ үс туруорбута. Я говорю, это несправедливо. Она говорит, типа, так и надо, блядь. О, сука, жестко мои бытым. Диплом, диплом защищайдыр бу чөчө, короче, миэхэ баар буолла дии, туох бар. Туох этэ? Туох бар? Туох ну, короче, ну, эме, короче, бэрбиэккэ судья, туох тем буолар, я не знаю. Вот. Кини олорор диплом кэпсиирбэр уонна давай рассказывай бич Индия курдук олорбута миэхэ мииннибэр мин була бартын үчүгэйдик кэпсээбитим хата слава богу миэхэ биир да вопроһу ыйыппата там биир да ыарахан вопрос не задавай задавай даватахтара здорово Еля здорово Степан Степанович ой аатын өйдүүр бу кэллэ Роганова сөбүлүүр Роганова Бу чечене өйдөөбү. Бу чечене эмиэ өйдөөбү. А, ол кэллэ Галина Васильевна, ол биһиги туохпут этэ, руководительбит. Биһи, короче, диплом тут туттарарбытыгар после этого, короче, подарок биэриэхтээх буоллахпыт дии. Ону биһи акаарылар эрдэттэн биэрэн кэспиппит подарокпытын там принтер бэлэхтээбиппит, короче, барахсаммыт. Офиска там надо было хоть где. Главное, бич. Ну да, типа такого. Вот. Ну, көрдүүт мин преподтарбын. Мин преподтарым диye манныктар. Өссө английскай учителя бар это өйдөөхпүн мен уже кими. Да, манна все знакомые лица. Бу чүчү тугур үөрэппитин өйдөөхпүн. Биир күллээх бай оҕонньор баар этэ. Ити оҕонньор баар буолан биһиги үһүс курска неделя иккитэ эрэ үөрэнэр этибит. Икки эрэ пааралаах этибит күҥҥэ. То есть, а, то есть неделяҕа, например, вторникка биир пааралаахпыт, уонна суббота биир пааралаахпыт. Бүттэ. И отдыхаем. И просто тупо отдыхаем. Заебись. Короче, кини туох диэбитэ? Давай предметтэрбин барытын лекциябын барытын эйиэхэ эрдэттэн ааҕан киэм. Зато типа элбэх пааралары ман кыбытан этэн киэхэ мин программабын барытын этэн киэбэйим. Эһиги улана оччоҕуна в будущем до хрена бэрэмэлээх буолуоххут диэбитэ. А мы такие подумали, подумали, ну давай оннук гыныха. Ой, оннук гыныха диэбиппит. И ити оҕонньор булана дьэ заебись оччоҕо мин эрдэттэн кустуу барыам диэбитэ вот саас буолан эрэр да уонна кини бултууругар ин ыксыыр этэ так что туох этэй паратын кыратык элбээтиннэрбиппит потом булаана хайаабыппыт зато жестко чи чи на чили жыбыппыт туохтарга университетка то диэтэргэ паараҕа паараҕа тиийэн биир биир эрэ паара үөрэнэ и все ол иһин пи диэн саамай мөлтөх факультет майтона киирэн суоҕа пи буоллаххына е даже оннук да ну не знаю мен майтона вообще тардыспаппын мин компьютер нүөтүгэр улахан улаханнык тардыспатаҕым даҕаны олоҕум тухары. Но бу билигин кэлэн тоҕо эрэ интэриэһиргээтим, только мин бэйэм оҥоруохпун баарым. Типа атын тугар студияларга киирэн ебашить, ебашить не хочу. Үчүгэй оҕонньор эбиппаттан. Ну да, үчүгэй баа оҕонньор. Ол тухары Роганова. Куратор то кураторда адрес дьиктибэт көрбүккэ А, да я, а, да я, да я, я, туох диэн, ник, ник диэ. Ото я подумал, туох. Сыахтамата. Короче, да я хайахын надо. Үөрэхин бүтэрдэххинэ, бля, я опьянел, что ли? Үөрэхин бүтэрдэххэ да биһиэхэ аны үлэлии кэлэр сисадмин ылан. Кайф диэн. Хамнаати өрдөн тыынча, короче, центрга, короче, заебись. Той иһэҕиний да, Макс and Джекс. Это пиво, если что. Кыратык өйбөр оҕус дии. Запись буолла уонна хайдар. Милфа буотах да. А, уже, а, ну, типа, хас сылааста уже кырыйдаа дии. Уже милфа буолан бүттэ, сипле уже уже сипле эмээхсин. Мин эмиэ онно үлэлиэрим. Ну да, попробуйте. Короче, мой вам совет, СММ-нан барыман, СММщик буолар это говно ебаное. То есть даже даже если сөбүлүүр буолаххытына суруйаргытын там смайликтары туруораргытын оно вас в конце концов заебет. Так что хаһан даҕаны СММ-ҥа кииримэн. Я вам говорю. Типа, туохха даҕаны үчүгэйгэ тиэрдиэ суоҕа. То есть, даже онно без опыта даҕаны киириэх этэ. Дьиҥинэн. Сразу, короче, сисадмин буолаһатаан маннык үөрэхтээхпин, маннык кыдабын индия курдук этин компьютердэргэ баарстар буолхына вообще супер. И вот, он сисадминнан киирэн алар хана бүт тэрилтэҕэ. Бүттэ онно профик. Хыдьаан оннук мин курдук. Типа маны кынаны. Кстати, Сусана жестко өр был. Блин, мин өйбөр сайт, сайтарда олаҕа. Семяна кирдиэ. Семяна кирдиэ. О, бля! О, сука! Че, ладно, ПП. Бар, никто не заметил. Бля, вы, наверное, все заметили, да? Кыратыманыкына. Ким да тугу да көрбөт ини. Ким да тугу да көрбөтө ини. А то кыргыттар көрдөхтөрүнэ вообще кыбыстыы. Кыргыттар хоохтар ини надеюсь буолна чатка. Ляжки куда-то мои увидел, наверное. Эти ладно, буоллун. Ханыгыра, кстати, Ханыгыра, кстати, биир стример эмиэ эмискэ турбута, она, блин, я забыл выключить камеру диир потом она турсуктаах дьырбат стример стримигэр. Ол курдук буоластай. Оляша. Оляша курдук дии. Фасмофобия не наверное, что ли, дьоннор. Ой, Юра, здорово. Давай, кэли, Юра. Выходи за, мне, за меня замуж. Как бы. Бля, өйбөр дьикти оҕустардым. Я долбоёб. Простите, чат. Эмиэ бырахтаран эрэбин. Все, блин, тупой вопростары суруйуоххут, ону мин эппиэттии олоруом. Блядь. Саха кыыһыра оннук буолбута да. Шант диэн этэ. Аhaa, турсуктаах көстүүтэ диэн. Оо! Падаппа, кыбыстыытын. Мин эбитэ буоллар кыбыстым. Билбэппин мини, көрөөччүм суоҕа. Мин сахалыы стримердэртэн бэйэбин эрэ көрөбүн. Бүттэ уонна кими да билбэппин. Как насрать в чашку? Чааскылааһын, короче, да? Толикка бараҕын. Онно, короче, хахтааннах. Изи. Короче, я тысяча раз так делал. Блядь. О, сука. Бля, потом будет стыдно, блядь, камерному лараки. Да? Регионы көрөҕүн буолбатах да Не. Я подписан, например, туохха Джексон Брокка подписанныйбын. Потому что он мой бро. Антон регион, не. Регион, Зохан. Өссө уонна ким эрэ өссө баар этэ даҕаны билбэппин. Хз. А вот сахалартан мин кимиэхэ подписаннайбын. Ханнык эрэ ханнык эрэ диэн баар Стар Баска баар, Джексон Брук, Кот А, Николай Аты бар. Во. Өссө он сахалартан ким эрэ баар этэ. Өссө ким эрэ баар этэ сахалартан үчүгэй баҕайы. Өйдөөппүн ээ. Өйдөөппүн кимин. Серьезно өйдөөппүн. Кролик. Блин. Кролик про эрэ буолбатах, баһаалыста. Гелик Макс, вот, кини, не, киниэхэ оһохпун, но кини хотя бы, кини хотя бы, блядь, Counter Striker күнү быһа оонньуу олорбот. Кини хотя бы заласа фас оонньуурун көрбүтүм биирдэ и такой, охренеть, сахалартан ким эрэ заласа фас оонньуур киһи баар эбит дуу диэн санаабытым. И такой, мое почтение диэбитим, как бы. Не, кролик, кролик броны да. Не знаю этого, но типа не жарко, не холодно, просто просто интириэһинэй оһохпай. Хайдах кини Counter-Strike оонньуурун көрө көрө олоруохпун баарыбаппын. Мин эти Counter-Strike'тары, PUBG-лары көрөр не знаю, ону көрөр туох үчүгэй вот эһиги этин ону билэр дьоннор типа дьоннор итинник дьоннору көрөр дьоннор баалса этэ этэрин хайдах Атын киһи CSGO уонна PUBG оонньуурун көрөр туох үчүгэйдэй, например? Хайдах кини гори гынарын көрөр, көрөр интэриэһинэй дуу, эбэтэр кини хайдах тащи гынарын көрөр интэриэһинэй дуу? Дуу эбэтэр просто так. Бля, мен кыдьыкты итирдим буола. Дорово, а, накин, Накыын Накыынтан ханнык оонньуу буолар туох Александр Кузьмин туох диэтин өссө биирдэ өссө биирдэ этэр ради эмоций да опытный киһи оонньуур оонньуурун көрөр үчүгэй Давайте я буду ебашить в Секиро, мен пиздец опытныйбын. Это ж сифониум, мен жестко опытныйбын. Давайте. Оны көрүөхпүт төһө элбэх киһи көрөрүн, уонна пфу, блин, вообще аппа киһи көрөр. Для, ну, опытный дьоннор. Ради эмоций. Блядь, тоҕо эрэ буоллум реально, пиздец. Утиен эрэ была. Зря стемим, блядь, нахуя мен Блядь, биир бытылка. Короче, сука, биир бытылка не стим и все. Как бы. Ол не в Сибири иһэ но оны итирбэтэҕим тоҕо эрэ. Билигин кэлэн тоҕо Вот. Диэри Максыга эн ханныгы эрэ оонньуох диэн туох А, эт ханныгы эрэ оонньуох диэн. А, кини мин тылбын истиэ үһү. Кини мин тылбын истиэ үһү. Ханнык эрэ no name якут voicing кимиэхэ да интэриэһинэйэ суох. Ханнык эрэ уол кимиэхэ интэриэһинэй буолуо? Мин Секира с модами көрүөм этэ. Но? Этэҕин ээ? Мин эмиэ көрүөм этэ. Так, сейчас. Элдон Пинг, будешь пиздец. Элден Пинг. Не, баш сыгыры буду было, но это... Что за кукуля киллер? Элден Пинг, сука. Ой, ой, ой. Мин RDR 2 икки көрүөм этэ. Аа, ну мин эмиэ да көрүөм этэ RDR 2 хайдах ойдур. Блин, мин сюжетым баччааҥҥы диэри ааһа иликпин дии, чувак. А, давайте мин, короче, эппитим дии, голосование оҥоруохпут, короче, да, а, сообществоҕа суруйуом ханнык оонньууну оонньуурбутун. Давайте, эһиги будете онно голосовать, какую игру будете смотреть диэн. Давайте, давайте, давай онно. РДР 2 четко дииллэр. Вот, РДР 2 оонньуоххут көрүөххүнэ. Только, только биир условие. Мин онлайн оонньооппун, тоҕо диэтэргэ, блядь, миэхэ ох, таарыстарым, которые миигин кытта оонньуур. Если миигин кытта оонньуур буолуохтарын жестко уһуннук качайдыахтарын надо, всякое дерьмо надо устанавливать, чтобы оно играть. Вот, короче, онно курдук. Elden Ping, Pong, оонньообоппун помню. Не, бастаан эрэ күллээтэ, бүттэ он. Иккистээн уже күлүтэ ол. А, сука. Все нормально. Elden Pink. Мин мантан оннук диэн ааттыырым да Elden Pink. Elden Pink. Ким эрэ хаһан эрэ туора ким эрэ туора диэн суруйарым тоҕо Да, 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 маны диэн суруйбута. Давай ылынкыныш ылынкыныш оонньугун да диир батта. Ылынкыныш диэн раскладка туллары паккар хуруйдаайы. Ылынкыныш диэн это улаата туох Skyrim диэн хуруйаарга барахсан. Ону ону раскладка туллар бакка ылынкыныш оонньугун да диир батта. Это тоже күллэх файды. Жестко күлбүтүм онтон. Steam меня троллит RDR 2 по скидке турар диэн уведомление кэлэр, но Steam сатан атыласпаккын. Ну да, есть такое дерьмо. Сука, наркоан, мин никогда The Queer это у меня есть. Короче, интерактивный абагалах оонньуу баар бата, который өйдүүт киинэ курдук оонньуу Ash of the Gods, тьфу, блядь, House of the Ashes курдук, только атын Dark Pictures буолбатах атын разработчиктар. Только эми Until Dawn курдук, типа, эми барыта заебись, тоҕус туохтардаахтар, игрок им бар и прочее, прочее, вот. Тоҕо Ол оонньуу Steam'га суох. Тоҕо диэтэргэ, блядь, русских надо унижать диэбиттэр былаах разработчиктар. Онно, онно Steam'ка бар страницаны заблокируйдаан эспиттэр. Но самое смешное, что дубляга эппиттэр, он русский язык эппиттэр. Блять, какие-то двойные стандарты, я хуй его знаю. Да, может быть, контракттары эрдэттэн маннык оҥорбуттара буолуо. Но, блядь, я не знаю. Го Киберпанк. Киберпанк оонньоотохпуна компьютер мастер была. Кстати, миэхэ видеокарта он градус көрдөрөр. Это же пиздец. Короче, Харсын дуу, өйүн дуу мин, короче, хайыам. Видеокартабын устуом, бартын өһөлүм. Уонна оба термопаста ыйан киэм. Э, шыбаан киэм. Очон үчүгэй буолуо. Киберпанк хатан оонньообоппун хомойуох иһин. Киберпанкҥа ну, блядь, не знаю. Киһи сүрэ тэппэт киберпанк оонньуур. Билэн тоҕо, тоҕо диэтэргэ открытый мир, ынырык элбэх иконка, бартыгар сүүрүөххүн баҕараан уонна бартыгар успейдавааккын. Короче, ону курдук. Чэ, лежали яйца. Ну, бардыбыт, чё, хули. Жарить яйца. Дай им флейта оонньуун да. Уже внууппун. Э. Э. О, син өйдүүр эбиппин син мээнэ өйдүүбүн. Абы, Дуняшиня! Грациас. Спасибо, Кильбикер. Привет, я немножко пьян, короче. Не обращайте внимания. Блин, всякую всякое куһаан тыллары иин саҥардахпына, так что извиняйте. Так, а туга атыыр Так, тохто, маннык гына. Беги, сука, беги! Так, Джек Воробей, спасибо. Поддержка, спасибо. Махтальтешка. Диэхпин баҕарабын. Так, сейчас. Таайар эбиккит, таайбат эбиккит. Ханнык, ханныгы дисциплин тыатарбын. Надо было раньше зайти, индирим батта. Че, ничего, еще не вечер, мен сиплин көрдөрөм тугатырбын. Все, тогда. Что-то. Маннык это что ли? Э. А, сука, умная сегодня. Я все видео номера, доктора. Музыка араран отвлекает внимание. Сука, заткнись нахуй. Сейчас, сейчас, свидание. О, маны таайбатах буоллаххытына чумаларга, короче. Таайбатаххытына вы мне уже это, как бы, не друзья. Блядь. О, какой кринж вообще. Ой, блядь. Бу записьтары, бу стрим записьтарын көрө-көрө, блядь, жестко кринж Так что будущий я, извиняй. О, Наруто опенинга. Дьэ ханнык опенинга уонна туох диэн ырыатай? Титан, Титаник ырыата да. Титаник ырыата. Э. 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 Во. Өссө онно туга тыгыны. Туга тыыр этибини. Унесим. Утуй дииллэр, бар бэйэн утуй, елка. Көддөрөм. Ой, дьон бэйэтэ киирдэ, приветтерин. Приветтерин биһи уонна просто кэпсэтэ олоробут, как обычно, тугу да гыммаппыт. Ну, это ол иннинэ абаһалаах хонньонньообуппут, только вот абаһалаах хонньуо бүппүтэ. Ыраатта, так что кырдык хойутаатыгыт да диэхпин сөп. Вот. Так, а тугу анньыра түүнэ? Титаник, Титанигы да? Титаник хайда да? Э. Э, не, Э, уже өйдөөппүн даҕаны. Блин, туох музыка тыытар багалик чумовая, блядь. Ким бу тупой бай плейли качайдаабыта мен плейлистер бар. Так. Еще выпить, да. Еще выпить, да. Нихуя себе. Не, ох. Хотолур была мне еще. Заебись тебе, спасибо. Так, ханныга атыр этибини. Ити өссө өссө онно Принцесса Мононокина сатыыр этим еще байтык. Умная этим уже. Э. Ник была это, типа. Уже не помню, блин. Уже голова раскалывается, и все и стилированы мин. Хох, и спепе. Мотал не спять не. Нюрба билбэппэ мен уже мелодията билбэппэ. Могу номер точек скинуть. Не, не, не. Ой, Роганова, утец Тарбулодин. Что за вопросы такие уебанские, бля? Роганова утец Тарбулодин. Блять. А ну блин, тупой вопрос. Я помню, или путаю хаһан эрэ Дэдпул фул озвучката баара сахалыы түгэх хаһан эрэ озвучкалаабыта буолуо мин хаһан даҕаны Дэдпулга чугаһаан көрө иликпин. Тоҕо диэтэргэ мин, сука, сөбүлээппин Дэдпулу. Тоҕо диэтэргэ ынырык аббас курдук персонаж. Особенно киинэтэ говно, блядь. Ким киинэтин Дэдпул сөбүлүүр, то сука, билбэппин, у вас нету вкуса, короче. Хепта. Так что пипец лучше көрүм, пипец быдан көрүлэх Дэдпултаар. Дэдпулга барда сортирный юмор, он все ломание четвертой стены, который ебаный, он эти Райан Рейнольдс куһаҕан такой кстати. Он озвучка бартын бортулар. Ньуччалы озвучка бартын бортулаан киэр Дэдпулу. Тоҕо диэтэргэ биир да шарма суох буолаалар. Вот оригинале Райан Рейнольдс хайдах саҥарарын истээрин эрэ Пиздец заебись саҥарара. Вот истэн көрөрүм просто. Небо и земля. Просто эти биһиги дубляторбыт, которые эти... Как его? Как его звали, которые эти, были? Дэдпул озвучкалаабыт Да, кини куолаһа поставлены, кыраһыабай, үчүгэй, но Дэдпулга реально барсыбат. Дэдпулга, не знаю, атын актеры бынан булуохха сөп этэ. Миһана бар. Оригиналы эрэ көрөн, Петр и Фаценко. Ну, он была это, я не помню уже. Роганова мем был. Ой, бля, эти, блин, эти темантар дыхыт уһуннук, блядь, я не знаю, сука. Роганова да Керган, нахуй ее. Тух интэриэһинэй чуть. Роганова тиэстэр. Мин роммор аттыбар дери дая. Дая них дери себетки. Молодец. Неделя Так, саханы ырыалары хатырбын толкуйдуу олоробун. А, то убить пила хатыр этим матта. Когда-то. Э, не. Я уже умнуппун. Короче, кырдьан эрэбин. Уже умнан эрэбин мин туохпун. Мастерством уже хүппүт диэххэ короче. Так, мин блин биир опрос оҥоруом сөп. О, опрос ыттым, короче. Давайте опрос кэппиэттерин. The Forest хаһан Онньугун оһуох онньоҥоппун. Саҥа The Forest Song of the туох эрэ диэн онньуу тахсыахтаах короче. Song of the Forest туох эрэ диэн вот оччону ону мин онньоон көрүөм. А так Forest бэйэтин что-то не хочется играть. The Day Before оонньуу ханна эрэ сүттэ тахсыбата. Эти тоҕо диэтэргэ Валера сүттэ үлэттэн барбыта ол иһин типа оонньуу тахсыбат буолла. Хэпти. Валера диэн мин одногруппниктаахпын, который мин Пи-15 бүтэрбитим, который акарова үөрэх. Вот, ону кини типа майтона киирбитэ, үлэлээбитэ. И вот хуй, кини хугуттан иһин оонньуу тахсыбата как бы. The day before перенесли, Валера говорит, что вообще анскыһылга тахсар буолу. Даже анскыһылтан ыраатара буолу дьаһаныр. То диэтэргэ все равно не успеет. Санкцияттан сылтан тахсыбата да буолла дииллэр. Ну да. Народ подтягивается, да. Ну, для кого-то интересный вот пьянство какого-то чувака. Ол что ли? Блин, мин бу кыһыл дьүһүнү хоһоруохпун баарамын. Тоҕо миэхэ маны кыһыл дьүһүн баары? Въебало светит красным, как будто, блин, кыһыр олар курдук көстөрүм болу. Блин. Хаан эбит РГП, РГП, до РГБ подсветкалаах оҥором, короче, микрофоммун. То есть сама микрофон атылыам хаан эбит. Ол просто мечта. Мечта сделать так, что типа микрофона мех кыһыл дьүһүн эрэ буолбатын, атын дьүһүн эмиэ буолуон баарым. Өссө тугу гынарбын билбэппин эн чат. Давайте томи теманы суруйуҥҥутуй. Напишите какую-нибудь тему, которая вам интересна. Давайте он суруйун, мин суруйдахыттан ол эппиэттиһадым. Урукку видеоларым быдан күлүүлээх этилэр диилэр. Полностью согласен. Голосование закрой, да, в смысле закрой? Сеплин балкин это петте здесь. Ой, Сербобейский петь это даже. Дуняша дня сюда она... Крем бары была. Оҕон бырыһын, короче, көрүөн баҕарда, значит, мин оҕон бырыһын пибейим. Давайте, короче. Кэлэмсик. Мантан, короче, мантан ураты өссө элбээспиппин, короче, хэп. Манан бүттэ. Так что, так что өссө ис индидиин гынаман. Хэпте. Вот эһиги реально похожи на тех парней, которые хаһан эрэ миигин итирдэ сатаабыт. Бля, хаһан эрэ жестко итирдэ сатаабыттар миигин. Күүстэринэн олох. Коля, ис, давай, красавчик, Индия курдук. А думаю, стоп, это испопейн Индия Ок, это как начал МСК потом. Сука. Уралка, стрим, ей! Не, на самом-то деле алкаш, алкаш хуйня. Мен курдук буолума. О, уже куласпыт сөп буолбут дииллэр батта. Если мин улаханнык саҥарар уонна чоккайдык саҥарар буоллахпына ол аата уже итирбит диэн курдук буолан буолбатахпына дьигинэн. То есть мин итирдэхпинэ быдан Элбэҕи саҥарар буолабын сөп, уонна быдан улаханнык саҥарар буолабын. Онтон сылтаан типа мин бэһиэлэй курдук буолан алаһын. Вот. Если көр, хэп мин если мин испэтэх да уллахпына, улахан куоластаах буллахпына, маннык доргуйа сылдьар. Ол мин испиттен булбатахпын, ол мин еще и настроениелаахпын. Эчи биирдэ иһиэхэ сөп мин, блядь, наһаа элбэхтэ испэппин, кстати. Редко Сусана кырбыыра буола кэллэҕинэ. Сусана миитэр итирик кэлэрине диин. Ары кэлэрин. Надел. Туох диэтэ истибэккэ хааллым. Ким эрэ донаттаата. Өйдөөн көрбөккө хааллым ким. Бля, ты че нихуя себе. Наджол. Спасибо, спасибо, няшеня. Сердечко тебе. Сердечко, кры. Спасибо. Спасибо большое. Блин, вот эти вар. Топ-донатер бэйэтин көрдөрөн эрэр. Она вернулась, пацаны. Топ-1 вернулся все-таки. Ну, никому. Э Бля, 2К, ёб пошматки. Меня үлэлигине үчөйлах. Вот жестко интересно эти. Блин, топ-донатер жестко ребята донаттылар меха. Ол таким интересно үлэлилер эбит оҕолор индиэппа. Оказывается, сорох дьоннор просто студенттар, сорохтор буоллаҕына обычный үлэһиттэр. А вот интересно миллионергындар донешине. А? Просто билинэн киһи я миллионерша, мне похуй. Блин, жестко стыдно. А. Типа такого. Ага. Хоть я старый, но не богатый, не блядь. Спасибо. Спасибо. Биир шуткалар просто. Типа, типа, оҕонньор кэлэн домогается до, до какого-то парня. А он такой, типа, ты что меня руками трогаешь, старый, а? А старый такой, хоть я старый, но не богатый, диир. Он уол булана, а, ну это все меняет. Типа он туран баран кэпсэтэн киирэн барар. Өйдөөппүн ханнык эрэ туохха баар этэ күллэх видеоларга бар буолаат. Донат харчыта хойут түөр. Ну да. Где-то 12 час ем булан баран биирдэ түөр буолар. Меха бүгүн сеплин ыттыгыт, значит, меха где-то 12 9 час иники может быть түһэн сөпчө. Спасибо, өсө видно. Улахан махтал. Донаттаабыккытыгар. Көрүм эрэ төһө буолла. Иккитинчи иккимэ холтуон биир сокко ёппом бу хамнаам аҥаара Сериал посоветуй, Коля. Уэйн диэн сериал. Конец ебаного мира. Он будет больно диэн сериал. Соторутааҕыта көрбүтүм хирург ну типа акушер-хирург. Он өссө гей. Только вот про гейство наһаа улаханнык ылыныма просто хайдах туох быраастар олохторун туһунан короче Араас эти интерны курдук буолбатах, а реально типа дьиҥнээх история курдук ощущается. Так что будет больно. Конец ебаного мира, уонна Уэйн. Уэйн диэни олох күүскэ советтыыбын бараларыгар. То диэтэргэ Уэйны мен, сука, озвучкалаабытым. Даже, блин, я даже отрывок вам покажу. То диэтэргэ это стоит видеть. Сука, мин ханна ханна эрэ озвучкалаабытым итини. Һуох буолах кажется, ду баҕар баара буолуо. Дай бу программабын арыйан баар онно көһүннэҕин началына көрүөхпүт охтоох. Уэйн диэн легенда, но да этэҕин. Войны, короче, көрбөтөх буолахатан көрөөрүн. Пиздец заебись сериал. Короче, ол похуис ол туһунан, который, короче, массыына ыла барар аҕатын кэлин. Ну, вкратце эттэххэ. Тугой? Тугу көрөн баран туран барманта. На музыканы ылам. Музыкада ол көрөх. Эттим де бар мантан. Сүтэ алмантан, блядь! Абас, тихо игны! Долбоебку, что ли? Да! Ким бырахта ити? Ким, блядь, алдьаттай? Энда! Түннүкпүн нахуй алдьатаҕыный, а, сука? А? Эппиттэ түргэнник Аббас! Эппиттэ! Өссө дии. Кырба! Өссө манна кэлэн көрөр эрэ. Анскы өлөрүм мин эйигин. Бэ! Нахуй алдьатаҕын? Ну, короче, ити курдук сериал. Кып-кыракый отрывыгын ылан көрдүбүт. Ну, как-то так, короче. Хааннар көрдөрө дьүтэн буолаата эһиэхэ. Сорох дьоннор билэллэр буолана. Эти Уэйн сериалы. Ой, сука. Бу группаны сөбүлээн кэбистим. Кадр спокойно, бай, еще бай, душевно говорил. Бу озвучка хаан тахсар, хаан да тахсыбата буолла чувак. Тоҕо диэтэргэ мин киинэни полностью тылбаастырбын жестко халайбытым олох. Кып-кыракый отрывок. Ой. А, все кыракый отрывок бар эбит көрүөхтүн бараат өссө. Явно дело көрүөхтүн бараат. Манна косяктар им баллар, кстати. Э, ой! Ханна сүтэртин? Сүрбөрө мин да хойтаатым батты. Оскуола кэлбэтэн үс неделя ааста ди. Нунчакаларбын аталайхын барбакын А, эти били туохтарын да, японскайдарын да. Олар буоллаам ди. А, мин соторутааҕыта покемоннардаах карточкаларбын аталаабытым ол хаччы бар. Чөбөтти. Кемере пароль болонор битти. Э, тохтор, тохтор. Э, Кышан. Мин кытта бүгүн эбетти бар бакынны. Меха бутербродтар баллар. Чесе варланды. Керсө хадер. Исти. Эти хаялты төбүтүн. Ан кини позвоночнигын өлөрбүт ол иһин. Онтон мин истибиппинэн сылаҥаары булан баран устуохтаахтар үһүн тикэлэрин. Билэҕин да тугуйдан көрбүппүн киниэхэ. Дьигинэ еще убай кыс баттади. Вот эти тимирдери ылан көрбөтөхүнэ. Арай фантазиялан көрдөхүнэ кини роботка кырдык маарынныр ди. Оннук тен санаабаккын да. Тугу тохтох кэлэҕин оскуолаҕа? Билбэтим оттон наада буолуо дии. Кстати, косяктар баллар ити вот. Бу мин скабым буолбатах. Онтон биллэн туран кинигэлэр аахпаккын. А, ну вот, косяк, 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 бөҕөтө, елка. Я, я не знаю, то косяк тырын. Ну вот, короче, ити курдук, ити курдук, ити курдук. Если интересно, то, блин, типа, Напишите, что хотите, типа, ойын сериалын көрүөхпүн баҕарабын инде курдук комментарийга суруйан хаалларан бар толкуйданым өйбүм санаабын булунум онно күүс уох буламмын хайым озвучкалаан көрүм үчүгэй да инник сериал көрөр сахалыы YouTube премиум черти закрыли сериал Да, анатыма даҕаны тоҕо диэтэргэ Уэйн диэн сериалы иккис сезон сука суох диэбиттэрэ блять Короче, тахсыбат иккис сезона. Либо Amazon, либо Netflix атылыһын надо. Ну, хотя Amazon это и так Netflix. Ну, то есть Netflix это и так Amazon была, да? Ол иһин. Отброс я озвучка, озвучка это, да? Ага, мен озвучка. Сука, мен хотуртаҕата көрбүтүм бэйэм озвучкабын отброс кенин. Такой кринж, такой кринж. Киһи көрүөн баҕарбат даҕаны. А почему никто не купил права на сериал, ведь он охуенный же, е? Блин, меня ветер был ЛГМ это. Еще бы сериал. Прям капец еще сериал. Это онтон Amazon атыласпат диэбиттэр дьэ, блядь. Netflix атыласпат или туох атыласпат, войны атыласпат. Ну, я не знаю. Сорох мин биир билэр киһим Уэйн лучше бастакы сезонун хаалан аллын диэтэ. Тоҕо диэтэргэ законченная история курдук көстөр диэбитэ. Тоже интересный сериал. Ну да. Кстати, биһи Сусаналын бастаан көрсүөхпүт иннинэ Уэйн сериалын көрөн саҕалаабыппыт. И, короче, Сусана туох диир батта. Уэйн эйиэхэ маарыныр кыратык туга эрэ диир. То ли либо характерынан, что ли, либо типа внешнеһынан туга туга эрэ маарыныр диэбит. Не знаю. Дотата онньоо. Не, Дота онньообоппун. Кобра Кай племяшын көрөөччү көрөөччү дьабыт билбэппин тугу этэрин эбит оҕолор Жестко аҕалайдым ийэм Все, манталын испэтим ду. Бар утатан кэллэхпинэ бар ийэм. Кыс го, блядь, не, оньооппо медиа Кыс гоньооппун. Даже диригэрдэхпинэ даже не заставите все равно. Хи. Оньооппо кыс го, тоҕо диэтэргэ миэхэ буквально суох ити онньуу. Ити онньуну хайдахтан ата оньооппо. Онньоо диир. Гейгин что ли дняшине? Гейдер онньуулар ди. Мин, мин икки аҕаларым онньуулар диэти кызгон. Мин биллим быһылах Коля ПВП онньуулар сөбүлээбэт. Лучше мин компьютердары кытта охсуом, чем атын игроктары кытта. Хотя Overwatch оонньооччугун диэн. Overwatch мин соҕотоҕун хаан да оонньообоппун, тоҕо диэтэргэ таарсарбынан оонньуохпун баҕарабын, с ними веселее как бы. А так по-серьезному мен хаһан даҕаны соҕотоҕун дрочи гыммаппын Overwatch. Включи порнуху, да. Я заебался смотреть на луну Еллер. Без проблем, братишка. Ща, кто? Ща, ща.